tymor newydd, clybiau newydd, hyd yn oed amser newydd, ond yr un hen dywydd. Gweithio'r glaw, gwenwch, mae'n nos Wener. Croeso i Pen-y-bont. Mae noson hanesyddol ar benwythnos agoriadol uwch gyngrair Cymru JD. Gêm gynta erioed Pen-y-bont yn y gyngrair yma. Mae'n gêm ddarbu hefyd yn erbyn y Barri. 4 gêm i gyd heno ni yng Nghartre, yn newydd ddyfodiad, newydd sbon. Ac wrth un drws agor, mae drws arall yn cael yn llythrenol fan hyn ym Pen-y-bont heno. A mae'r tywydd bron wedi'n trechu ni, bron. Ond oedd e ddim yn llwyddiannus. Ni yma yn barod amdani Pen-y-bont yn erbyn y Barri. Ac os rhywbeth, ni'n dechrau am bod y tywydd yn dechrau gwella. Ni'n mynd gweud gormod, rhag ofn. A rhag ofn bod chi'n dysgol newyddion ar S4C. Mae yna broblemau technegol wedi digwydd oherwydd y tywydd lawr yn ne Cymru. Felly dim newyddion ar S4C heno, ond newyddion mawr, ychydig mwy o Sgorio. Sy'n newyddion da i bawb, achos mae Gwenyn Harris yn cadw cwmni fi heno ym Pen-y-bont. Croeso mawr ato ni. Diolch yn fawr. Neis ym angen croesawu ti, achos ti'n lleol wrth gwrs i'r ardal. Be mae hyn i gyd yn golygu i'r ardal bod clwb yn uwch gyngor Cymru, ti'n meddwl? Mae'n wych gweld y clwb ar y lefel uchaf yn y safon Cymru. Mae fel yn traddodiadol yn clwb rygbi, wel yn dinas rygbi. So mae'n hyfryd gweld Pen-y-bont yn creu hanes heno ar y lefel uchaf yng Nghymru. Ni wedi bod yn clywed y sawl tymor uchelgais y clwb bod nhw eisiau cyrraedd uwch gyngor Cymru. Rhys Griffiths, y reolwr, yn benderfynol dros ben. Mae'n anhygoel fan y waith sydd wedi digwydd yma. Ar y cae, chi'n teimlo bod nhw'n barod am y gyngrair? Fi'n credu fydden nhw fi'n siŵr dros y haf. Mae pob un o'n wedi bod yn cyffroes iawn. Fysa Rhys Griffiths wedi bod yn cyffroes iawn hefyd yn arwain y clwb fel wedi noson hanesyddol i nhw. So fi'n siŵr bod nhw wedi paratoi. Mae'r drylwyr ag y gallu nhw yn barod am heno. A fi'n gwybod bod y clwb, pobl behind the scenes, maen nhw wedi bod yn gweithio yn effernol y galed hefyd wythnos yma i wneud yn siŵr bod popeth yn iawn ar gyfer heno. Wel ie, ni ma ti am mis yn ôl yn holi nhw, a lot o bethau ddim yma. Mae'r gwaith rhyfeddol wedi cael ei wneud yn yr amser yna. Ni sôn am Rhys Griffiths, falle bod dim profiad gan Pen-y-bont yn y gyngrair, ond sy'n lot gyda mwy o brofiad na Rhys Griffiths, bron 400 o gemau, mae fe'n ail ar y rhestr sgorwyr, mae fe'n gymeriad penderfynol, proffesiynol hefyd. Faint o ffactor bydd e'n hyn i gyd? Fydd hwnna'n enfawr. Mae fe'n gwybod mwyn unrhyw beth mae'r cyngor am. Jyst y pethau bach weithiau pan mae'r tymor yn mynd o blaen chi neu pethau mynd yn erbyn. Fydd e'n gwybod sut i ymateb i hwnna. A fi'n siŵr hefyd, fydd e'n rili wedi ysgogi'r boys yn barod ar gyfer y dechreuad. A mae angen dechreuad dda yn nhw hefyd. So yn barod ar gyfer heno. Ie, beth sy'n braf yw, mae'n newydd ddyfodiad yn y gyngrair yn y de tymor yma. Pen-y-bont nhw, e-bus yn y gogledd hefyd. Bydd hi'n ddifur gweld sut mae pawb yn datblygu. Ond dewch i ni glywed gan y ddau reolwr. Ni sôn am Rhys Griffiths yn barod gyda Pen-y-bont, Gavin Chesterfield yn y Barri. Y ddau yn cael gair gyda Nicky John yn gynharach. Rhys, big day for the club today. How is everyone feeling? How are you feeling? More than anything, I feel proud. I turned up today, the ground looks immaculate. A change in 3 years. The people behind the scenes have worked so hard, the volunteers, and so I'm proud more than anything that we're here. And I turned up 3 years ago and said we would be, so I'm pleased that I came through with my side of the promise, but the club have done their bit as well. So yeah, really proud. In terms of the game, just can't wait to get going now. It's been a long time coming. Well, Gav, it was a memorable summer for you and your boys, and this season seems to have come around quickly. Are you ready for it? Yeah, excited. It was a memorable summer, but time to look forward now. And we've tasted things that we really enjoy, and we want to taste that again. So all starts here. We know you had a really impressive season last year. A couple of changes in personnel for this season as well. A first Cymru Premier experience tonight for George Radcliffe. Yeah, talented young keeper. He's been challenging all pre-season with Mike. Mike had an accident in training where he dislocated his finger, a freak accident. George has come in and done really well. So, yeah, really good opportunity for the young player. 18 years old as well. Yeah, he's been involved in the Welsh setup. He's highly thought of at Cardiff City. They've trusted us to enhance his development, and tonight's a good opportunity for him.
and Friday night under the floodlights. Nice wintry conditions for August. Do you think that they'll have an influence on the game this evening? I think conditions always play a part, but driving down here in the rain was pretty torrential, but it's a 3G pitch, it plays better in the wet if you like, so if anything I think it'll enhance the football, but maybe not for the spectators. We know you went 30 games unbeaten last season. You've set the bar high. Yeah, it was an outstanding achievement. The players worked so hard, and people said you must have had, how can I put it, sort of riding the crest of a wave. It wasn't like that. It was every game was huge, every training session was important, and their focus was 100%. So we're going to need that and more this year. So it starts today. Yeah, it'll be a different kettle of fish this season, though, won't it? Oh, 100%. I think, we're going to have, we will be asked questions today that we weren't asked at all last season. Obviously, we've strengthened in the summer. We've worked incredibly hard over the summer, so hopefully we'll have the answers. But it's going to be a tough season, and I think it's a season in which pretty much anything could happen. Diolch, Chris. Pob lwc. Diolch. Lovely. Rhys Griffiths a Gavin Chesterfield gyda Nicky John. Nawr mae'n hyfryd dechrau tymor newydd, ac mae'n esgus i gael gair gyda Malcolm Allen. Fi'n credu mae Malcolm Allen sy'n gyda ni heno. Cyn ymysodwr Cymru, oedd yn gynharach, oedd yn cuddio dan yr ymfarel. Ni'n ffili gweld efo'r glawd i cilio. Mae hynny'n newyddion da, Malcolm, a mae'n noson hanesyddol. Fydd hi'n noson hapus i Pen-y-bont, chi'n teimlo? Wrth gwrs fydd o, gêm gynta yn Premier Cymru, gyngred yma lle EJDs, felly, ac i Pen-y-bont, rhaid chdi edrych ar, ti'n bod y record nhw tymor dwytha gartraf, 13, gêm gyfartal 2 waith, a ti'n meddwl i chdi dweud, oce, wel mae'r record yna, mae gen nhw reolwr sydd fo'r agwedd yma sy'n heintus. Mae di arfer ennill, mae dim wedi arfer ennill, felly mae'r Barri ar mwy o bwysau yno na ma Pen-y-bont yn ymarni. Felly, adra, cymryd mantais, pawb yn ffit gan fo i, llawn egni. A beth sy'n diddorol gweld yn y tîm ydy chwaraewyr ifanc o clwbiau fel Abertawe Caerdydd yn dod i ddau glwba, y golwr yn yr un tîm a'r blaenwr o Pen-y-bont. Felly, da chi'n edrych ar George Ratcliffe yn gol i'r Barri heno, a edrych ar y mosodwr Pen-y-bont sy'n sgorio 27 o goliau mewn 27 gen tymor dwytha Daniel Griffiths. Felly, maen nhw wedi chwarae gilydd yn tîm dan 19 Caerdydd. Felly, i ddod yma'r fenthyg, noson fawr i'r ddain nhw, reidyn yn y ffenestr os licio, i pob cael gwylio nhw heno. Ie, mae yna 3 chwaraewr rhwng y ddau dîm ar fenthyg o Gaerdydd am y tymor. Mae yna'n ddatblygiad diddorol, braf i'w weld. O beth am y gyngrair yn gyffredinol, Malcolm, chi'n mynd i broffwydo os na Mystic Malcolm, mae gyda ni heno sy'n chi'n gweld pethau mynd? Ti'n mae'r emosiynau dal rhywun peth ar ddechrau unrhyw dymor pan o'n i'n chwarae, neu pan dwi'n sylwi BS blynyddoedd rwan. A mae dal yn nyrfws, mae'n gyffroes, ti'n gwybod beth sy'n digwydd. Beth sy'n diddorol gweld ydy, mae rei o'r clwbiau fel Ceicona, y Seitin, mond i ddod y 2 neu 3 o chwaraewyr i mewn i adio at, a di gadael rhyw 4-5 pint Ceicona, felly garfan mwy o ansawdd ella, ond dim gymaint o chwaraewyr i fynd trwy tymor llawn o 40 o gema, felly ti'n disgwyl dim o'r synadiad i ddad. Pwy bynnag sy'n gorffan uwchben y Seitin newydd eto, nid nhw gyro'r gyngrair oherwydd nhw sy'n gosod y safon. Da ni wedi gweld nhw eto yn gadael i marc yn Ewro, fel nath Ceicona, fel nath Met Caerdydd, a dwi'n gweld nhw yn ei sioc i pawb yn gorffan y drydydd flwyddyn yma. Barri bedwerydd, Pen-y-bont fynd ma efallai, y Bala, Cynarfon, allan y 6 isa, ond mae'r fantais gyda Cynarfon, mae'r enw chwarae, y well adran yn un arall, oedden nhw tymor dwytha. Ond Dre newydd, dwi'n gweld nhw'n edrych da i ddeud y gwir yn y 6 ucha hefyd. Gan i weld pwy sy'n mynd i ddisgyn, ond bydd i frwydr a mae pawb wedi cryfau. Dwi'n disgwyl yn agosach na mae wedi bod ys blynyddoedd. A mae Malcolm Jenny pawb. Chwarae teg i chi, Malcolm. Tipyn o waith. Campus fel arfer. Difyr oedd Malcolm yn sôn am y chwaraewyr yma sydd ar fenthyg. Mae yna 3 ma heno ar fenthyg o Gaerdydd. Am y tymor, fel sy'n ni Ben Cybango, mynd y Seintiau a Abertawe tymor diwethaf. Mowtwrau yn Barri o Gasnewydd hefyd. Mae hwnna'n dangos bod y clybiau yma'n ymddiried yn y gyngrair efallai, yn y clybiau a'r hyfforddwyr. Ie, mae'n hysbyseb dda i'r cyngor hefyd. Ni gweld bod y chwaraewyr sy'n dod, maen nhw'n camu ymlaen i'r safon uchaf bosib Ben Cybango chwarae i Abertawe. So, mae'n dangos bod y safon yn gwella hefyd yn y gyngrair, ond hefyd mae'n ffordd dda i'r chwaraewyr yma i dangos doniau nhw, achos mae gyda nhw pwynt i profi bod nhw digon dda wedyn i camu nôl, fel wedyn ni gyda Boys Griffiths gyda Caerdydd hefyd. Felly mae'n hysbyseb gret i'r gyngrair. Ydy, yn bendant, ond mae'n credu bod y glaw yn cilio. Na'r teimlad ni'n cael ar un o bryd. O ran gêm gyntaf tymor, pan mae ti'n chwarae yn gen y chwaraewraig, wrth gwrs, gyda Cymru, Caerdydd, Bristol, Bryste, Everton ac ati. Sut teimlad yw e cyn y gêm gyntaf yna? I fi, oedd dim byd well na'r gêm gyntaf. Y gêm gyntaf
gywir, dim game pre-season. Weithiau mae'r ham gallu bod yn amser hir, ti'n aros am y game gyntaf yna. So fi'n siŵr fydden nhw wedi bod yn cyffroes iawn, 2 dydd diwetha, jyst yn ysu am y game yma, a nawr mae fe bron fan hyn, fos fi'n siŵr maen nhw'n barod i fynd. Wrth gwrs, dwi ddim yn gofio, mae'r Barri wedi bod yn chwarae wrth gwrs yn Ewrop, yn chwarae yn erbyn Cliftonville, felly mae'n siŵr bod yna doriad wedi bod hefyd, falle bydda nhw gyda rhyw fath o, wel dim edge, falle bydd na fwy edge, a maen nhw wedi cael 2 dymor yn y gyngrair, falle dylen ni, wel, Rhys Griffiths yn gweud, maen nhw'n ffefrynnau clir, byddwch chi'n cytuno dy hynny? Byswn, ond fi'n credu bod hwnna bach yn sefyllfa anodd, wedi bod yn y cyn dymor am amser mor hir, chwarae gemau wedyn off eto, so fi'n siŵr bod hwnna feddyliol yn rili galed i delio gyda. Fi'n disgwyl gêm agos heddiw yn personol. Fi'n meddwl fydd Rhys Griffiths wedi paratoi'r bechyn yn drylwyr iawn. A gêm gyntaf, hanesyddol, rhywbeth i profi, so fi'n disgwyl gêm agos. Dyna ni, can ni weld sut eith ni'n edrych ymlaen yn fawr amdani am yr gig gyntaf yna yn agos. Ni sôn gymaint am Rhys Griffiths ym Pen-y-bont a fo Ben Byd-bont a'i fe fydd bendi geidfran wrth i Ben-y-bont ceisio pontio'r bwlch rhwng y gyngrair is ac uwch gyngrair Cymru JD. Yn ni draw at ein cewri ni. Chi wedi gweld un o'n nhw'n barod. Malcolm Allen wrth i ochrau, mae Nick Parry. Diolch Dylan, diolch Gwenan. Yr hen bêl droed mis Awst yma. Dydy o'n niwsans, chwaraewyr yn gorfod chwarae yn yr haul, y gwres yn gwneud nhw chwysu, y tir yn galed yn eu traed nhw, neu falle ddim. Mae'r cyngrair yn cychwyn yn hwyrach y tymor yma. Mae yna gemau cwpan cyngrair eisoes wedi bod. Mae'r 2 dîm yma eisoes wedi chwarae. Mae Pen-y-bont drwodd, mae'r Barri allan. Ond gadwch i ni flasu'r foment. Mae noson hanesyddol i glwb pêl-droed Pen-y-bont a'r peth cyntaf bydd yn digwydd a mae yna dristwch yn hyn. Mi fydd yna foment o gymeradwyaeth i Vic Carpenter, un o gyn gyfarwyddwyr y clwb, ond un o weledigaeth. A'i weledigaeth o ydy'r hyn a welwn ni nawr. Oedd ei gyfraniad o i glwb Pen-y-bont yn anferthol. Fo arweiniodd y ffordd ymlaen. Dyna pan maen nhw yma, a mae'n dristwch mawr nag ydi o yn cael bod yn rhan o'r achlysur hwn. Parch gan y 2 dîm, gan y 2 set o gefnogwyr. Ac ar gyfer y gêm ar 2 dîm di geid newidiadau o'r tîm chwaraeodd yng nghwpan y cyngrair. Pawb yn mynd i gadw llygad ar Daniel Griffith yn llinell flaen Pen-y-bont. Mae Curtis Hudson yr hif 10 gyda llaw yn gefnder i Ryan Giggs ac yn llym yr ymwelwyr y bachgen ifanc George Ratcliffe yn y gôl Mike Lewis wedi frifo. A mae Evan Press fel y golwr yn dechrau gêm i'w gyngrair Cymru am y clo cyntaf. Ia, diddorol y 2 yn chwarae'r un system heno, Pen-y-bont efo Rhys Griffiths, 4 yn y cefn. Sadlen yma, Harris, bydden nhw'n eistedd fan'na mwy na ddim. Fe Wood a Kinsella, bendant yn cymryd bobl ar. Nhw sy'n gyflym, nhw sy'n medru gwneud beth ddigwydd. A fydd Hudson yn ffeindio'r pocedi bach yma i wei pethau o'i gilydd i cael y peli diweddus Daniel Griffiths. Sam llawer o'n efo, ond yn eithaf chi beth, mae llawn egni a mae o'n gyflym. Eithaf ddech chi ar ochr y'ch set. A Barri, da ni'n gwybod lot am y chwaraewyr yma dydan, ond eto, pan ti'n neud yn dda un blwyddyn, ti isio profi pwynt bod chdi just ddim yn one season wonder ma'n gael fo. Felly eto, Luke Cooper methu un gêm tymor dwytha, felly mae o yn chwaraewyr wedi dod i fyny ar 4 yn y cefn, cymys chwaraewyr newydd. Da ni'n gwybod partneriad newydd, 19 oed pres yn ganol amddiffyn. Morgan dod i fewn yn lle Chris Pugh, felly na 2 ni stap at y green, dyna bod nhw Compton. 30 oed, digon o brofiad, mae o yn dyn i wylio yn y gyngrair yma tymor yma. Sam cwestiwn, Cottrell fod i'r dyn clefart, fod i'r un efo sy'n gweld y bas dwytha ac yn yrchu y peli drwad at McCracken. Cyfle i ni gael golwg ar y 2 dîm yn cyfnewid i safleoedd ac y bachgen yma di'r un yn llinell flaen. Pen-y-bont, fydd pawb eisiau gweld sut mae'n gwneud. Caerdydd, fel y dydodd i reolwr o yn foeth iawn, wedi ymddiried i ddyfodol o am y tymor i Ben-y-bont. Disgwyl pethau mawr ac da gweld Evan Press
yn cael cyfle i gychwyn. Ddechreuodd o'r gêm yn Ewrop yn erbyn Cliftonville, felly mae wedi chwarae yn Ewrop cyn chwarae yn uwch gyngrair Cymru. A cyfle ni long gyfarch y dyfarnwr. Iwan Arwel Griffith wedi cael ei ddyrchafu i fod yn ddyfarnwr lefel 2 FIFA a fodd yn dyfarnu y gêm fawr yng Nghaerdydd bythefnos yn ôl rhwng Manchester United ac AC Milan. 66,000 yno, rhywbeth tebyg yma ym Pen-y-bont, falle ddim. Gor awyddus oedd McLagan, ath o fel sgwarnog cyn i'r bêl gael ei chyffwrdd ac yn y melyn i osgoi unrhyw amheuaeth ar ddechrau tymor pan falle bod y tîm yma'n ddiarth. Yma'r ymwelwyr a Pen-y-bont yn ei glas a fyny a hun syth at McLagan. Y rhif 8 i'r ymwelwyr ydi Greening a mae honna'n syth yn i'r cae eto at y blaenwr McLagan a mae'n amlwg mae fo fydd y dyn sy'n darged ac y dyfarnwr clofiadol yn gweld dim o'i le. Os da chi'n clywed rhyw nam ar y sain falle, fel tasa rhywun yn eistedd wrth eich ymylch chi efo hearing aid a hwnnw'n gwychian, wel mae hwnnw'n dod o system sain y stadiwm. Felly dyna sy'n amharu, da ni'n ymddiheiro am hynny ac coeliwch fi, mae yna bobl yn gweithio ar hyn. Gwen Harris yn ymuno â mi. Da chi reit cyffroes ar eich tomen y llun ac yn cael gweld Pen-y-bont yn yr uwch gyngrair. Ydw fi yn fel wedi o'r blaen, dwi'n noson hanesyddol, ond mae'n wych i gweld Pen-y-bont fel arfer tref hanesyddol traddodiadol rygbi. Lyflu gweld pêl-droed ar lefel uchaf yn hyn, yn gwrdd Rhys Griffiths gyda gobeithio'n enfawr am y clwb. A mae le mawr dydy. Mae yna dros 40,000 o bobl yn byw yma, felly dyla nhw gael dîm. O, yn sicr. A gobeithio, fel fydd y tymor yn mynd ymlaen, yn gwybod y tywydd wedi sbwylo heno tipyn bach, yn gobeithio fydd fwy o cefnogwyr yn dod mas hefyd, a fydd y clwb rili yn tyfu ar ochr hynna hefyd. Tywydd ddim sbwylio gem ma siwr. Rhys Griffiths. Wel, mae wedi gwneud popeth yn llwyddiannus yn y cyngor yma ar wahân i reoli. Dim ond Mark Lloyd Williams di sgorio mwy o goliau yn y cyngrair yma, yn hanes y cyngrair yma. Nawr te, yna eira'r hon yn dod lawr. Mae'r glaw wedi peidio, ond mae'r gwynt i wynebau Pen-y-bont. Ac yr rhif 10 i Hudson. Dyn yma medru newid ger. Mae'n chwaraewr clefar yndi, mae cyffredin cyntaf yn un da, a mi'n neith o wneud beth a ddigwydd. Rhys Griffiths yn siarad efo cyn y gêm, yna jyst deith fel gwranda. Unwaith ti'n cael ei trio, derbyn y bêl ar hanner troiad, felly ti'n medru ymosod ar amddiffynwyr yn syth. Hwna'n bêl dda mewn i'r cwrt. Kinsella oedd yn trio i'r rheoli hi tu ôl i Kinsella mae Cummings. A dechrau bach pwrpasol gan Pen-y-bont. Yn newydd y ddodiad. A mae hwnna yn tasgu allan o ddiar gen Paul Morgan. A Morgan yn chwarae, mae Chris Hugh. Mae wedi anafu, ond chwarae'n saff maen nhw efo Hugh. Maen nhw'n rhoi cyfle iddo fo, ddod ati fo'i hun. A Paul Morgan o gas newydd ddoth o. Ond y bachgen lleol fo sy'n chwarae heno fel y cefnwr. Unwaith eto. Chwarae bach da bêl fel yna Griffiths. A dyna ergyd gynta'r gêm. Ac ergyd gynta Curtis Hudson. Ie, ti'n gweld o eto. Mae o'n jyst wneud un yn trydydd dyn yn rhedeg o ddiwrth y bêl a fan hyn mae o'n gwybod. Mae'r bêl mynd heibio fo i fewn i'r blaenwr. Edrych mae o ar ei ffordd i fod yn ongl bach jyst i dderbyn. Mae'n cyffyrddiad cyntaf gwych gan yr ymosodwr yma na i jyst... Daniel Griffiths, dwi'n meddwl, oedd o den jyst taro'r bêl i lawr a Hudson na'n taro i ar ei cyffyrddiad cyntaf jyst i trio creu sioc i'r golwr. Ond y rwydd yn positif iawn i Pen-y-bont fan'na o ran dealltwriaeth dda, partneriaeth dda yn dechrau ymlygu hyn yn y barod rhwng y ddau blaenwr. Ie, a dim ond gwella neith hynny, ynde? Hynny yw, maen nhw'n anghyfarwydd â'i gilydd ar hyn o bryd. Yr rhif 8 yng nghanol y cair ymwelwyr wedi troi. Greening y bêl at Cockfield, mae o'n hynod beryglus. Eto, mae'n berig bywyd pan mae'n gwynebu'r gol. Mae'n medu'r godio o'r pethner yma. Oce, mae'n jyst yn rhaid ffraws i fyna dipyn bach a jyst yn i'w chwipio
Mae'n dda bwysig, mae'n 3 Chris Glas o'i gwmpas o, mae'n dal trio cael yr ergyn am fewn i fatha cael gwiriad. Wel, mae'n cael gwiriad ar rhywun mae'n gigod nawr. Compton sy'n paratoi. Mae'n gymryd y gig, mae'r golwr yn aros ar ei linell. Gig gol fi. Ac oedd y kickoff yna wedi mynd i'r darn hwnnw o dir lle mae'r golwr rhwng dau feddwl yn dydi. Ac mae'n debyg i Rhys Wilson, sy'n mwyn chwarae mor rheoledd â hynny. Fe oedodd ychydig bach, y peniad gan Cooper fod i'r hif 4. Ond sa'ch chdi meddwl, chwaraewr 30 oed, gymaint o brofiad sy'n gan Wilson yn lle yn Abertawe fel chwaraewr ifanc wedyn Aberdeen. Mae'n dweud bod clwbio mawr, a mae o fan hyn, ydyn ni un peth, ydyn ni llall na, mae o'n safle nunlla i fi lle, do'n yn cymryd yr amheuaeth o'r awyr. A hwnna'n bel dda, mewn at McLagan, wedi creu chydig bach o le. Ac oedd yr amddiffynwr hwngddo fo ar golwr, allai di bod ychydig bach yn fwy peryglus nag oedd yn y diwedd. Mae rei chwaraewyr yn defnyddio'r chwaraewr yna jyst i ddallu'r golwr a cymryd yr ergyd ar. Un digon o bwyr yn y diwedd, ond syniad da, ac eto, mae McLagan yn edrych mor siarp. Ac oedd yna bas dda i McLagan gan Hood. Nawr te, fo sy'n bwydo. Iawn, oedd yr ergyd ar ei droed chwith, mae'n gwneud canolbwyntio bach mwy. Ar ei droed chwith. Mae'n bwysig iawn bod e'n cael y service achos yn amlwg yn colli llorau fan am mynd nôl i cas newydd yn awr y toci. Fe oedd yr un oedd yn bwydo fe llynedd, nag oedd e partneriaeth dda gyda nhw, so mae'n bwysig bod Cochrane yn sefyll yn camu lan i'r rôl yn aflwyddyn yma. A dydy mor hawdd â hynna pan ti mewn partneriad, lle mae'n chwaraewyr am iddo o'n gwybod hynny hefyd, mae o dibynnu lot ar McLagan, so mae'r hyn lle gyda chdi partner yn cymryd un bach o'r pwysau na o ddiwr, a maen nhw'n gweddi gilydd. Ti'n meddwl, mae'n cyr chwarae ti di sôn am chwaraewyr yn barod gan Pen-y-bont yn mynd i gweddi gilydd o flaen y gol. Mae'n mor bwysig gyda chdi hynny o flaen y bocs. Pêl dda gan Wolo allan at Wood. Wolo'n chwarae fel amddiffynwyr canol heddiw yn absenoldeb rhai amddiffynwyr. Mae'r bêl at Hudson. Mae'n gyfle gwirioneddol oedd hyn Griffith yn cael yr ergyd. Mae'n dod nôl at Hudson. Mae fel tatem boeth braidd. Mae yn ei rheoli hi. Cyfnod da gan Pen-y-bont. A mae Summerfield wastad ar gael. Nawr te i bwy mae'n mynd i ddisgyn. Ac amddiffyn pwysig, a wyddwch chi be, maen nhw'n cael trafferth i chliriau, a da chi'n teimlo falle bod y gol yn dod fan hyn i Pen-y-bont, ac oedd angen o'r arbediad Wood gafodd yr ergyd mewn. Edrych yn yn dilyn i mewn, Daniel Griffiths yn dilyn hwnna i mewn, bob cam, just rhag ofni'r golwr, mae o'n nabod mor dda, ollwng i, ond symudiad gwych a chwarae gwych, ti'n gofyn wrth a chwaraewyr fod yn glinigol. Mae bel na di mynd allan, ti'n edrych am yr edge gan y mosodwyr, edrych am hyn, camgymeriad gan y Barri, y wedyn, y sgiliau gwych yma yn barod ar ei droed deg, cymryd yr ergyd ar. Nwyd at fwyd droi, ydych chi'n gwybod bod yn mynd i gymryd yr ergyd ar, ond arbediad dan y gol. Griffiths yn gyflym. A mae'n disgyn eto yna gyfle fan hyn i Hudson. O, clyfer, o'n i licio'r syniad. Falle o fanna y dyle fod i gwneud rhywbeth mwy traddodiadol. Ond... Mae'n gyffyrddus efo'i droed de. Dyna beth o. Oherwydd, fel arall de, sa fo'n cymryd hon ar efo'i droed chwith ac jyst crymannu i fewn i'r gornel beth yna. Dwi'n dall. Fi ddim. Fi cysau yna, fi'n wir yn meddwl, os ti'n chwarae ar lefel uchel fel mae'r boes yma, dos bod gyda chi 2 troed. Ac fel Blaenau, chi'n gallu cymryd shot, cymryd ergyd, boed pa troed mae'n dod arno. Ble bynnag mae'r ffil, i fi, dos bod chi'n digon hyderus a cyfforddus i gallu ergydio ar y ddau. Dwi'n hollol cytuno, ond nath o ddim, felly beth ti'n dweud dyle fod i gymryd sy'n droed chwith hefyd? Ie. Oce, wel dwi'n nes i dweud sef wedi medru gymryd sy'n droed chwith, ond dwi'n mwys o mwy gyffyrddus iddo fo, i grymannu hwnna a pasi'r gornel. Fe oedd i trio dangos rhywbeth. Be oedd yn ddiddorol, oedd un o'r rheolau newydd y gêm, y gic yn y Cwrt Cosby ddim yn gadael y Cwrt Cosby, a Pen-y-bont yn rhoi'r pwysau yn syth yn cael gwneud hynny dan y reol newydd, a dyna greodd y trafferthion i'r Barri. Kane Owen, gwaith da gan y cefnwr. Ac o'n i siarad o Malcolm cyn y gêm, ac oedd Malcolm yn hoff o'r Kane Owen ma, ac oedd Dylan Ebenezer yn deitha fi bod o'n ddyn i wylio. Mae'r bêl gan Summerfield. Hudson.
Cotterell, ie. Faint weithio ti di enwi Hudson yn barod? So, a bob tro mae wedi cael y bel y blaw am y tro na, mae wedi dyfel i ffwrdd. Ond fel arall de, mae wedi creu problema. So neb yn ei farcio fel mae'n clefer, mae'n cymryd poced i mynnu de, pan mae y Barri mewn meddiant. Felly sy'n neb cymryd sylw nhw. Felly pan mae Pen-y-bont yn curo'r bel, mae hwnna'n syth. Ti'n sôn am y reol newydd na, Nick, de? Mae'n mynd i gymryd amser i bobl fel am hynny. Ymwysodwyr, mae'n gret o reol. Rydw i ddech chi jyst i'w dwytho bod chdi yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen, a wedyn troi yn sydyn tir i fewn yna a dwy'n y bel. Mae'r glaw yn pistyllio unwaith yn rhagor. Bach iawn o seibiant gawson ni. A mae'r glaw ar gwynt, fyddech chi'n deud i wynebau chwaraewyr Pen-y-bont. Harris ath i mewn yn galed. Os yn derbyn. Wrth i golwg Summerfield ma yn muno dros yr haf. Mae hwnna'n gwnaesiad bach da yn dydi mewn at y postyn gosa gan Kinsella. A mi fydd y daliad yna di gadaioni i George Ratcliffe ddeunaw oed yn y gol. Mae yna gemau eraill heno gyda llaw, cael ei chwarae yn uwch gyda'r Cymru. Liam Thomas ddech chi cyfyrddin ar y blaen yn Aberystwyth. A mae Venables di'r rhoi'r bala ar y blaen yn Ebus. Ac mae Venables yn mynd i fod yn bwysig. Gwaith da gan Hudson, dyma'r dyn oedd Malcolm Allen yn sôn amdano fo. A mae wedi bwydo Kinsella, mae Hudson yn dal i fynd. Mae hynny'n tynnu'r sylw o ddiar. Y bachgen Cullen Kinsella. Ac mae'n cael ei ddisgrifio fel chwaraewr taclus a ryw olwg fel arno fo. Wel mae yn, ti'n edrych ar y goliau sy'n gafodd o tymor dwytha, gafodd ddigon o goliau, ond dynwedd mae'n mynd mewn i ddyn o fan hyn. Dwi'n jyst meddwl mae'n cymryd y dewisiad anghywir yn yr eiliad yna. Mae'n mynd am y postyn gyntaf dim pwyr, lle dwi'n meddwl jyst tria, byddai amddiffyn hwnna, i grymanu'r bel o'i gwmpas o sydd i gwneud bell yna. Hudson eto. Harris, di'r ddiged, camddealltwriaeth bach. Mae un o chwaraewyr y Barri Greening oddi ar y cae ar hyn o bryd. Mae'n siwbio'r y bel yna. Mae Barri'n stryglo fan hyn. Dim just Greening, mae o'n chwaraewyr profiadol, dyn nhw'n eisiau golli fod. Mae'r Barri yn stryglo o codi chwaraewyr i fyny oherwydd mae'r symudiadau, y syniadau Pen-y-bont, lot gwell. Summerfield. A mae yna sôn nad ydi Greening yn mynd i gario ymlaen. Mae yna elyddio yn mynd i fod. Dwi'n meddwl mae Clayton Green sy'n mynd i ddod ymlaen yn lle Greening. Ac mae'r gol mae o'n chwaraewr profiadol. A mae'r golwr i lawr hefyd. Mae George Ratcliffe di aros i lawr. Mae'n mynd o ddrwg i waith. Mae yna, fi gytuno gyda ti Mac, mae Barri'n really stryglo i ymdopi ar hyn o bryd. Mae'r canol cae ddim o beth i wneud gyda Hudson. Mae jyst yn dod yn y gapio yna rhwng y llinellau canol cae am ddiffyn. Dwy waith yna hanner munud ola wnaeth ni gweld yn cael neb o gwmpas gallu troi. Os mae un chwaraewr ar y cae, ti ddim moyn i gallu troi. Ni wedi gweld y barod o fewn 13 munud gyntaf, fe yw e. So mae rhaid nhw newid strategaeth neu cael y canol cae i fod yn bach fwy ddwfn. Dwi'n sech chdi neu wan Gwenan, sech chdi ar cae, sech chdi ella yn deitha rhywun yn ganol cae, neu dwi'n bendant yn gwybod sa fi wedi dweud, gwranda, jyst aros o fo, am 10 munud, jyst stopio fo chwarae, hefyd, mae o'n gweud bod dim mwy gilydd ar y funud. Ie, wel, mae angen bod rhyw fath o conversation rhwng yr amddiffyn fan ar canol cae, pwy ti'n delu gyda fe? Ydy rhywun yn dod mas o'r amddiffyn ac yn pigo fe lan? Neu ydy rhywun o'r canol cae jyst yn dod yn eistedd bach yn is? I fi, dos bod rhywun yn eistedd yn is. Falle ddim man marcio fel ti'n gweud, ond... Dim ond i gadarnhau felly, mae Green ymlaen, a mae Greening wedi gadael y maes, a mae Ratcliffe i weld yn holliach.
Ie, dwi'n gwybod hen ffasiwn o ffordd oedden ni, ti'n gwybod, estalwm lle, oedden ni, os o'na un dyn yn rheoli'r gêm, oedden ni'n just deitha un o'r chwaraewyr yn yr cae, dos di farcio fo, byddwn ni'n golli chdi am 10 munud, just aros a stopio fo chwarae. Wedyn oedden ni'n cael rhyw fath o sharp tool fo, a dod yn ôl i mewn i'r gêm. A syniad da, achos gobeithio wedyn o ran hwnna, bys hwnna'n colli momentum i Hudson, a wedyn bys y Barri yn tyfu mewn momentum a hyder hefyd. Ond nes i gwylio Barri yn erbyn Clifton fel gatre, oedd yr un fath o amgylchiadau, dim glaw, ond gwynt. A o'n i'n meddwl hanner gyntaf, nes i'n union yr un tactegau yn chwarae'r pel yn hir, ond mae'r gwynt gyda nhw, so mae'r pel yn rhedeg mas o chwarae trwy'r amser. Maen nhw'n gwneud y tair gwaith yn barod yn ystod y hanner yma. Oedd yn bel hyderus, dwi'n siŵr sef Rhys Wilson yn falch iawn o'i chael i. A mae'n cael cyfle arall, biwch ar McClacken yn ei gau o lawr. A mae Barri yn gweld hanner cyfle fan hyn, a mae'r problemau'n cael eu creu gan Pen-y-bont i hunain. Ac ie, oedd na ryw sgrech fan gan Daniel Jeffries yr amddiffynwr yn awgrymu ciciwch y bel fyny'r cae er mwyn popeth. Fel te, mae gan Hudson a mae Griffiths yn cynnig i hun. Yr hif 8 ydi Kinsella ac yng nghanol y cae. Maen nhw'n canu grwndin dydyn nawr te. Gyda Garden Felen fan heb unrhyw amheuaeth. Daniel Griffiths ar y llawr. Mae'n just hollol gwybod beth mae'n neud. Yep. Evan Press yn gwasgu'r rhy galed. Mae'n just yn ei ryw oes yn ôl. Mae'n di codi, mae'n iawn, mae'n mynd yn ôl i'r canol. Mae'n ennill y cic ryd, a mae hon yn mynd i gael ei grymannu i fewn at y gol yn erbyn y gwynt mae'n gynnal. Felly mae hon yn gael ei pynsio i fewn i gyrraedd lle mae eisiau yn yr ardal corridor ansicrwydd. Be ddidodd Dylan Ebenezer, wrth i am Ken Owen, mae gynno fo droed chwith lyflu. Gyn i weld nawr pa mor lyflu ydy hi. Ond fysa chi'n deud fod Pen-y-bont yn heiddi gol. Golwr yn aros. A oedd y peniad yn y diwedd, ddim cweit yn ei chlirio hi. Hudson i gadael i ar y sgrech. Mae Pen-y-bont yn gwneud popeth on Sgorio ar hyn o bryd, na chi dacl allweddol, cwbl allweddol. A mae'r bel yn y diwedd allan at hwd. Ond mae Barri'n creu problemau iddyn nhw i hunin. Hyfryd, dyna chi hyder Pen-y-bont. Kinsella mewn i'r cwrt eto. Os oedd angen prawf, dyna chi darlinellu goruchafiaeth Pen-y-bont sicr o hyn y meddiant. Wel ia, ac ti'n bod ti'n dechrau'r gêm, nes i ddeud oedd yna fwy o bwysau ar y Barri heno oherwydd disgwyliadau mwy na gobeithio'n Pen-y-bont tymor hyn. Ond dwi'n just meddwl y ffordd mae'r adrenalin, yr egni, chwarae gartraf, maen nhw'n trio cymryd manteisio yna, a maen nhw'n neud o'r ffordd iawn. Maen nhw'n chwarae erbyn y gwynt, ond maen nhw'n chwarae'r pêl-droed i fewn i'r chwaraewyr pwysig, a mae o'r dyn i hun. Mater o amser oedd i Denig, oedden ni'n deud ystalwm, pan oedd o chwaraewr, un diwrnod fydd o'n reolwr. A mae Dino wedi cael dechrau bach da i'r tymor, fel o'n i'n deud. Mae wedi newid y drefn chydig bach tymor yma, mae gemau cwpan Nathaniel, cwpan cyngraidd fel mae'r hen i ni adnabod o, wedi dechrau, ac yna fuddigoliaeth swmpus i Pen-y-bont o 4-1 yn erbyn y goetre. Tra bod y Barri wedi colli, ac allan o'r gystadleuaeth yn colli ar gicio'r smotyn yn erbyn Hwlffordd. Jeffries. Wel, fe edrychodd y dyfarnwr yn galed iawn cyn cosbi Cottrell. Ond, creu problemau hynny nath nhw eto. Ia, a dwi'n just meddwl pan ti'n chwarae yn erbyn y gwynt fel arno fa. Ti just yn... Mae'r bas bach ychwanegol ma'n y cefn, de. Bob tro mae'r bas nesaf mynd i fod yn dacl. Oherwydd y gwynt, oherwydd mae'r cyffyriad gorau bod yn berffaith. A penderfyniad cywir gan y dyfarnwr Iwan yn fyna. Mae'n positif i gweld Pen-y-bont yn trio chwarae allan o cefn, ond ti'n edrych clywed Rhys Griffiths yn gweiddi, stop overdoing it. Weithiau yma angen just dysgu, os ti angen cael ei mas, nhw wedig reit ar dechrau'r gêm, jyst bach o falle diffyg profiad fyna gan yr amddiffyn Pen-y-bont, jyst i gwybod yn ystod gêm, pryd i cael ei mas a jyst cael eich hun off y pwysau. A mae yna gyflymdre ychwanegol i'r bel efo'r gwynt ma tu ôl iddi'n does. A da chi wedi gweld ambell i bas yn ôl, dwi'n siŵr wedi cynyddu mewn cyflymdra.
Ac sôn am gyflymdra, y Clagan eto. O, mae Clagan di manteisio ar y amddiffynwr yn oedi. Oedd na neb yno. Oedd na neb yna i fanteisio ar ei waith o. Mi ddyle rhywun di bod yna. A dyna mae'r rheolwr yn bytheirio ac yn ei hawlio. Ddyle rhywun di rhagweld bod y bel yn dod ar draws, Malcolm. O, go iawn. Ti'n gwybod... Oce, mae'n gwybod mewn i. Dwi dal yn feddwl mae'n golwr i fod allan y fyna yn cael hwnna lawr. Mae o'n mynd am y gol mwyn am ddim byd, am y gornol bella. Mae o'n methu y siawns. Ond mae wedi creu rhywbeth o ddim byd. Un pas. Mae o arni, mae o'n mynd drwad, mae'n mynd heibio'r am ddiffynwr, rhy hawdd. Wedi mae'n trio jyst codi dros y gol, y golwr. Ydy'n peth iawn i wneud yndi, ond dim cael ei yn y gornel. I fi, mae fe'n gymaint o broblem i am ddiffynwyr, achos un peth maen nhw ddim yn hoffi chwarae'n erbyn yw rhywun sydd gyda cyflymder, a mae fe jyst ddim yn stopio redeg. Mae cyflymder yn dangos fan'na, digon gryf hefyd i mynd, a digon skillful i mynd heibio hefyd, ond yn anffodus, jyst falle y cyffyrddiad ola yna ddim cweith o'r safon, bys ni'n disgwyl i fe gyda faint o golen at y Sgorio llynedd. Mi ddech chi fe, mae'r Ynys yn hwyro bod y Barri yn dechrau setlo. Falle bod Pen-y-bont yn hwyro hynny hefyd, a bod rhaid nhw droi i Mantes yn gol Cynsela unwaith eto. Mae o'n boindod lawr o lasgell lle mae'r Barri. Rhediad da ganddo fo, mae wedi cadw honna mewn. A pwy sy'n ôl, nid am y tro cyntaf ydy Patton yn cynorthwyo i amddiffyn. A mae o wedi gwneud gwaith ardderchog yn amddiffynol. Mae'n gêm mor agorad. Oce, gwrth y mosodiad, mae'r Barri'n bygwth efo y cyfymdra mae Clagan yn neu i weld. Dwi'n meddwl nath o gymryd i fwy droi drong yn y diwedd. Nath o gymryd i fwy droi des, a fod i unwaith wedi mynd heibio'r amddiffynwr, gymryd i fwy droi chlyth, mae hwnna'n gol. 20 munud wedi hedfan, 20 munud o bêl droed cyflym ac arbrydiau'n hynod ddeniadol. Y mwyafrif o hynny gan Pen-y-bont am ar Barri yn y 5 munud diwetha di ryw ddechrau gweithio yng nghanol cae, passes bach cyflym rhwng i chwaraewyr nhw, a mae yna ryw deimlad gêm dda ar hon. A mae'r bêl gan Compton. Mae hwnna unwaith eto'n cael ei ddhau, ac o'r ochr yna mae problemau. Pen-y-bont yn dod lawr o fasgell dde. Hyfryd gan Griffiths, a mae Griffiths a Hudson fel tasen nhw yn dallt i gilydd, a mae Hudson yn un bach prysur penderfynol. O dan drwyn, y dyfarnwr oedd yn hollol fodlon gadael pethau fynd. Griffiths, rhaid bach cyflym da ganddo fo'n does. Yr hif 20 ydy Hughes, nôl eto at Hudson. Hudson yn mynd i hun, ac yna'n gyfnod bach da o feddiant gan Pen-y-bont. Allan o'n llun i gyda llaw, mae Gavin Chesterfield yn bytheirio, wrth i gael golwg eto ar hwn, yn bytheirio na gafodd mae Clagan gigo'r smotyn efo'r cyfle nath ar draws y gol. Wel ia, mae yna dacl dod i fewn o'r ochr, a ti'n mynd cael neina di mwy o gwbl. Yna neb yn agos i'r bel, ond nath y llithriad dod i fewn am ddiffynwr ar mae Clagan. Mi nath mae Clagan gyrraedd y bel gynta, mi gododd o dros y gol, ond gath o'i dynnu lawr ar yr un pryd. Penderfyniad anodd, ond dwi'n meddwl oedd hi dal yn un cywir, ac oedd hi ddim yn gigo'r smotydd oherwydd gath o'r cyfle am y gol. Griffiths. Mae hwn yn mynd i fod yn lon llaw yn uwch gyngor cymryd. Dyna ni hanner ffordd drwy'r hanner cynta'n barod. Mae Wood yn derbyn gan Owen. Sech chi'n meddwl efo'r safleoedd mae Hudson yn codi i fyny, de? Sef yn sgorio mwy o goliau na mae'n 8 gol gath o tymor dwytha. Dyna ddim yn lot i chwaraewr sy'n mor allweddol a dylanwadol yn dy dîm di yn chwarae yn yr ôl rhy 10. Mae'n hongian. Jeffries, cadw i lygad arni hi. Hudson eto, galw, derbyn, rhoi. Cynsela, dawn bach gan hwn i giro i ddyn yn hyfryd. Harris, Summerfield, wastad yn fodlon, symud fyny, a chynorthwyo nawr te Hood. Ac am unwaith, mae hwnna'n bas salach gan Hood, na da ni'n disgwyl gweld chwilio am cot fel oedd o. Mae Owen yn dal i fyny ers y digwyddiad diwetha, a mae'n cael cyfle arall i'w rheoli hi.
A mae Harris yn edrych ac yn anelu. Maen nhw'n chwarae'n dda, dydyn? Maen nhw am chwarae'n rili dda. I fi, jyst siomedig fan'na gyda'r Barri, achos os ti'n edrych ar safle dechrau McLagan, mae fe wastad ar y ysgwydd ola, jyst yn barod i mynd mewn i'r gwagrau i defnyddio cyflymder. Fel ni wedi gweld yn barod yn hanner gyntaf, dros y tymorau diwetha. Ac oedd y pêl yna mor wael gan y Barri, a mae hwnna wedi bod yn stori'r hanner rili. Maen nhw jyst methu cael gafel ar y bil a cadw meddion yn digon dda. Hood. Ac efo Hood, mae Compton. Ac ddechrifio yn effeithiol. Yr eilydd Green. Yn y ddau gadw hwnna fewn, dim yn cyrraedd McLagan. A nath i gyrraedd Hood, a nath y brysio be oedd yn ergyd sal iawn. Ac yna fo dipyn mwy amser na hynny. Ac os na di chwaraewr fel Hood ar ben i gêm yna, yng nghanol cae, mae hynny'n effeithio chwarae'r Barri, dydi? Ie, wel, da ni'n sôn am un o'r chwaraewyr gorau ar y cae ar y funud ydan Hudson yn fan hyn, faint weithiau. Ti di sôn yn barod, mae'n perthyn i rai gigs, meddwl chdi. Mae'n gefdar, ond gyda'i rhyddhau o Gaerdydd yn ifanc iawn yn 15 oed am ryw reswm do. Wel, y sôn ydi bod o'n dioddau epilepsi, a mae o yn deud yn gyhoeddus, mae hynny wedi chwalu ymrydwyddion ni mewn gwirionedd. Oedd wedi disgwyl chwarae ar lefel dipyn uwch, ond da ni'n gweld pam yn dydan. Yn y tad. Mae'n gyffyrddiad cyntaf, ond dwi'n gwybod canolbwyntio yna fo, mae o'n ambarod, mae'n naturiol ganddo. Mewn yn uchel gan Green, y dyfarnwr yn gweld hynny yn hollol dderbyniol. Mae noson brysur ar noson gyntaf uwch gyngor Cymru. Mae yna 4 o gemau'n cael ei chwarae. Mae Mark Williams, capten newydd Aberystwyth, wedi dod â nhw'n gyfartal yn erbyn Caerfyrddin. Mae gôl Venables yn dal i wahanu Ebers ar bala, mae'n dal yn fi sgôr yng Nghytre Newydd a Derwyddon, a felly rhyw fath yma wrth gwrs, a ni'n yn agosau at yr hanner awr. Mae Hood yn dechrau dod mwy fewn i ddi yn dydi. Morgan at Green yr eilydd. Greening i atgoffa chi sy'n ymuno â ni. Greening, y chwaraewr profiadol yng nghanol cae, di gofod gadael y cae'n gynnar o'r hanner cyntaf mewn herwydd anaf. Patton, y chwaraewr canol cae amddiffynol yma. At Cooper. Chwarae bob gêm ond un y tymor diwetha. Ond wastad yno mae Hudson. Os yna unrhyw bel y rydd, mae yna rhywsyd i'w chasglu hi. Ac dim ond i gadarnhau, os da chi'n wylio'r newydd ac yn meddwl, pa'n o'r ddau dîm yma ydy'r tîm sy'n yn uwch gyngor Cymru mae tro cyntaf wedi cael dyrchafiad, wedwch chi be? Yn y glas maen nhw, yn y melyn mae'r tîm oedd yn drydydd y tymor diwetha ac yn Ewrop y tymor yma. Yn Ewrop 6 wsos yn ôl. Ond na, ti'n hollol iawn, bydych chi'n deud gwaniaeth ar y munud, ac hefyd mae'r fantais o'r gwynt yma tu ôl i cefna y Barri yn y hanner cyntaf yma. Weithiau, mae pobl yn ditha fi, wel, dyn nhw'n poeni gymaint. Wel, ti'n gwybod be, tra fi'n cymryd y fantais o'r gwynt bob diwrnod o'r wythnos. Ac wrth edrych fyny tua'r llif oleadau, ydych chi'n gweld faint o wynt sydd wrth weld y glaw yn chwipio. Pêl hyderus allan gan Kinsella, ynde. O! Y cefnwr oedd o, Kane Owen. Ac mewn amodau fel hyn, mae chwip o ergyd felly. Wel, ond ti wedi bwriadu neu beidio? Ti wedi rybuddio pob do, efo troed chwith yma sy'n ganddo. Ac mae o'n chwipio yn efo tu allan i'w droed chwith yma hyn. Mae'n trio crymanu'r posti peth yna. Ta ydy'n croesiad, geg Gwenna'n dweud be mae hi'n meddwl ar y funud. Ond tro be? Fel dwi'n deud, gyda dyn yn croesi bel, byth yn sgorio. Ffriwcs wedi bod ella. O, fi ddim yn siŵr am hynna. Na, i fi, jyst yr unig peth o ran Pen-y-bont, oedd dim ond un yn y bocs fan'na. So, os maen nhw am wneud fwy o traffic, mae angen nhw cael fwy o dynion yn y blwch. Ond maen nhw tîm fath o fach os chi'n edrych ar y blaenwys. Dim lot gyda nhw o ran yn gorfforol, so mae angen nhw falle just ffocus i bach fwyr hwnna, ni'n siŵr bod y sgellwr yn dod mewn o'r asgol arall i creu problemau. Chwarae pelisal ar draws y cwrt chwech yna. Ie.
Green yr eilydd. Compton yn ysgidiau gwyrdd sy'n cynnig I hun ac yn derbyn. Nôl eto. Ydych chi'n teimlo bod y Barri'n hapus I gael cyfnod o feddiant ac os dyn nhw'n wedi gallu gosod I stamp ar unrhyw gyfnod o'r gêm. Fflachiadau prin, hwd. Oed I gormod. Llawer I hawdd I bigo I boced o. A'r dyn nath oedd Sadler, un o'r ddau sy'n chwarae o flaen y 4 cefn yn hun Pen-y-bont. A mae Siarp nhw'n gweithio ar hyn o bryd. Dim ymhedd yma ni, mae hwn am bas dda gan Green at hwd. A mae hwd I mewn, mae Clagan sy'n dod ar draws. Ac oedd hi'n bwysig iawn. Bod y lam wedi ffynwr yn camu mewn yn fanna. A Wolo oedd hwnnw. Ac oedd Malcolm yn deithio fi cyn y gêm. Chwaraewr ganol caed I Wolo. Ond mae gyda fo gymaint o dalent. Mae'n gallu chwarae yn unrhyw le, a mae o'n gyflym ac oedd o'n bwysig fanna Malcolm bod o'n gyflym. Dyna ydy'r gyfrinach yn y sefyllfa yna rwan. Mae'r rhedag yn ôl, mae o'n gwybod mae'n gorau mynd I mewn i'r bwlch na rhwng y bel a mae Clacan tu ôl efo a mae'n naid clirio. Da ni'n gwybod mae'n gyflym di mae Clacan gofio. Ia. A ni wedi dod rhwng y ddau. Dangos I brofiad. Ti'n iawn, chwaraew ganol cae. Rhys Griffiths yn deitha fi yn y gwpan tymor dwytha, pan nath y ddau ddim yma gyfarfod. Y gêm yn yr un, ar ôl 90 munud a wedyn y Barri yn curo. Nath y chwarae, fel am ni ffynwr cefn adeg yna hefyd. Sadler, allan Wood. Pwy sydd na? Patton. Fel mae o mor aml. Na mae Compton I fod yn deg efo. Wastad yn fodlon dod nôl I gynorthwy o Sadler I mewn yn galed fan yma hanner awr o'r gêm. Mae di mynd wrth chi. Mae rhaid I Pen-y-bont peidio dal I gredu y be maen nhw'n neud. Pasal gan Green. Syth lawr corn gwddw Wood. Kinsella sy'n mynd allan ar y dde. Mae Wood yn meddwl mae'n ystyried ac yna mae'n pasio ato fo. Hudson. Wood. Ie. Kinsella yn dod I fewn o'r asgell lle. Mae'n fod prif Sgorio nhw, dwi'n siŵr. Tymor dwytha. Mae'n chwarae'r asgell o'r mae Daniel Griffiths a'r Mentigo Gardydd, da ni'n gwybod fel blaenwr. Dwi'n just meddwl sa fo'n medru gwneud dipyn bach mwy. Ie. Pan mae un o'r amddiffynw'n dod allan o'r cefn, mae o'n dal yn aros allan ar yr asgell lle, lle mynd I mewn a tynnu rhywun I mewn fo fo, un nhw'n cael yr amddiffynwr dde I fewn yn y bwlch tôl efo I greu 2 yn erbyn 1. Wolo, cyn chwaraewr efo Tamworth, cyn chwaraewr efo Llanelli, dros 20 o ymddangosiadau. Mae'n y gôl arall Di bod yn uwch gyngrair Cymru. Ac ar y maes awyr a Venables sydd yn hedfan. Ac os oedd yna rei yn awgrymu neu'n ofni y byddai yn dymor anodd I Ebus, wel mae Venables yn pwysleisio hynny ar hyn o bryd. Ac oedd yna nifer di darogan yn ddiddorol iawn. Wrth ni weld mae Clagan yn camu mewn i'r lle na. Ond cam sefyll oedd i, ond ambell un, mwy nag ambell un, di darogan y bydde Ebus yn cael gwell tymor na Pen-y-bont. Wel, dim yn cychwyn ar hyn o bryd. Ac symudiadau diddorol di bod yn fanna Andy Owens o Gay Conna, Jordan Evans o derwyddon Kevin a Jake Phillips o Gay Conna, gyd wedi ymuno ag Ebus. A Alex Darlington, mae'n o brofiadol jo. Hwd. Mae'n gorfforol, mae'n gystadleuol. Gwenan, fydd Pen-y-bont, os na amser yn dod mewn gêm, byddwch chi'n meddwl, ddylen ni di sgorio, da ni ddim yn gwneud, mae hynny'n gallu effeithio chi. Fi credu yn y 10 munud gyntaf na, gyda nhw 2 neu 3 cyfle, falle, os mae'n parhau fel hwn, fydden nhw yn, ond fi credu gyda'r gwynt gyda nhw yn y ail hanner, fi'n meddwl bys y Rhys Griffiths yn hapus iawn fan hyn, yn trio gweud wrth nhw, just cadw yn 10 hanner gyntaf, mae gen i digon o chwaraewyr dda, digon o chwaraewyr creadigol, mae Borelli gyda nhw hefyd ar y fainc o prif sgorwyr nhw llynedd hefyd, so mae digon o rwyddion I ddangos bod nhw'n mynd I creu problemau gyda'r gwynt yn ail hanner, ond gyda'r pêl-droed ti beth yn gywir o'i ti. So, dyna pa mae angen bach fwy o safon yn y last third, yn mynd o'i gêm, put it to bed yn syth. Mae Hudson
yn canfod Kinsella, mae Hudson yn dal i redeg. Mae'n di orodd pasio honna nôl a mae Griffiths sy'n fach yn aros amdani hi. Mos i yna, mae'n gyfle fan hyn! Bar yn achub y Barri. Wel, chwaraewr ifanc sydd yna, a mae o'n gwybod, mae'n rhaid o sgorio. Mae'n dod, mae'n crymannu, mae'n berffaith yn ei gwyd. Yr unig broblem de, mae o'n sefyll yn stond. Mae o'n ambarod, dwi'n mynd rhedeg i fewn arni, felly mae'n gwrdd disgwyl i, a wedyn dwi'n methu cael ei ben drosti. Edrycha? I fi, mae'n redeg yn rhy gyflym, a wedyn achos mae'r bêl di crymannu, mae fe just o flaen y pêl a methu cael gwddw gen nôl, a dyna pan mae methu cael e wedyn lawr at y llawr, achos mae fe wedi gwneud y symudiad yn rhy gyflym. Fe ydy'r rheol yn pêl-droed. Ti'n cyrraedd pan mae'r bêl yn cyrraedd. Dim cyn, dim ar ôl. Cyfle gorau'r gêm heb unrhyw amheuaeth, a mae'n disgyn i fachgen sgorio 27 o goliau i dîm dan ddeunaw Caerdydd y tymor diwetha. Wallow allan at Wood. Dybedau hwnnw oedd y cyfle, ac ys yn erbyn tîm fel Barri, tîm o'r ffenodd yn drydydd yn yr uwchgyngor y tymor diwetha, mae rhaid chi gymryd cyfleon ac ys maen nhw'n mynd i fod yn bryn. A fydden nhw'n meddwl am honno. Os ewn nhw fewn ar yr egwyl a ddim ar y blaen. Mae'r bêl gan Compton. Digon o le yng nghanol cae. Hood, Green, yr eilydd eto. Di mynd rhy gynnar ac oedd hynny'n fler. Oedd hynny'n fler ar cefnwr oedd o. A fydd o yn cael pryd o dafod am hynny. Wel, mi fydd o, hefyd, mae o'n edrych syth ar draws llinell am ddiffyn Pen-y-bont. A mae o'n gwybod ei hun. Mae'n hawdd gweld. Mae'n o golia. Nath Pen-y-bont sgorio blwyddyn dwytha, a mae'n sa'n gwyldio. Nhw oedd y goran y ddau, combination gwych i gael. Dwi'n meddwl dros 82 o golia. Ac mae yn werth tanlinellu, ac oedd Gwennon yn sôn am hyn cyn y gêm, nathon nhw ddim colli o gwbl y tymor diwetha. Dyna oedd eu camp nhw, wrth gwrs i mewn adran isa, fel o'r Rhys Griffiths yr rheolwr yn deud. Mae yna gwestiynau mynd i gael ei gofyn y tymor yma, gafodd ddim i gofyn y tymor diwetha. Ond nhw, faswn ni'n awgrymu, sy'n i fod yn gofyn y gwestiynau yn yr hanner cyntaf yma. Ia, a ti'n bod mae'n bechod, mae Daniel Griffiths ddim wedi sgorio eto am chwaraewr 19 oed. Dwi'n meddwl bydd i ben o'n mynd lawr, dwi'n yn edrych i fi bod o'n dyn sy'n poeni am cyfleoedd. Neith o just meddwl, mae'n arall rownd y gornel, mae'n arall yn dod. A unwaith geith o un, geith hwn llond heads, dwi'n meddwl. Wilson. Hudson yn dda fanna i gael mewn o blaen Patton. A mae gan Summerfield. Ac o blaen Summerfield mae Kinsella. A mae yna ddigon o gynnig help Harris yr hyd 20, da ni di enwi o'n aml iawn. Chwaraewyr ganol cae, total bod Pen-y-bont ydy'r ei da ni wedi henwi. Hood. Llusgo'r bêl na o fewn i reolaeth ar ei rediad, nath o'n dda. Patton. Cummings, nôl at Patton. Hwnna'n fler iawn gan Patton, sydd fel arfer yn gywir yn bethau mae'n neud. Ia, dwi'n siŵr yn amheuaeth yn yr awydd gan pawb cyn y gêm. Oherwydd, da ni'n gwybod bod yna digwydd i Hwlffordd a Llanelli, dwi'n meddwl, yn y 4 mlynedd dwytha pan oedd nhw i fyny. A da ni'n gwybod bod yna digwydd i'r Barri a Met Caerdydd. O'r de dwi'n sôn am pan oedd nhw ddod i fyny. Ac yn sicr, mae Pen-y-bont wedi cael argraff. Ond pan ti'n cael argraff a cael dim byd o'r ger, dwi'n cyfriad ni. Ti feddwl Gwennan am methiant mor trwre i fyny llinell flaen i Barri. Cyn di sôn, mae'r bêl gan McLagan. Malcolm a Gwennan yn dallt i gilydd i'r dim, yn gwybod bod ei olwg bygythiol gan y sylwebydd ceiwch cegef am McLagan ar ei rediad. Wel, wedys i'n blaenorol, yn gynharach, bod fe'n mynd i, mae fe'n colli'r enfawr o ran goliau, ond o ran fe oedd yn cynhyrchu'r cyfleoedd i McLagan, a dyna pan mae angen i cocho sefyll lan a camu lan blwyddyn yma. So fi'n meddwl fydd yna'n colli'r enfawr i'r Barri. Fi yn meddwl fydden nhw stryglo i cael goliau tymor yma, i fod yn onest. Dim ond ail gic gornel y gêm, cofiwch. A dyn agosau at y 5 munud ola o'r hanner. Hodgson at y postyn gosa. Sa honna di gallu mynd i unman. A dwi'n meddwl mae'r blaenwr bach Griffiths wyddoch chi. Oedd yna gafodd ben i'r bêl.
Ia wir fod io, ac yn sydyn wedi symud fyny'r cae am waith da ganddo fo. Mae o'n dall yn rheol. Bydda'n gynta yn y ddau bocs. A efo chdi'n bell yn anghywir. Gwaith ardderchog fanna i reoli'r bêl na oedd yn dod ato fa ar y wyb efo'r gwynt ma tu ôl iddi. Mae'r bêl gan Cotler, mae o wedi bod yn dawel. Mae o'n gallu rheoli gêm. A mae dawelwch o bosib di golygu pam bod Pen-y-bont yn ennill y frwydr yng nghanol cae. A be maen nhw'n drio wneud, fel oedd Gwennan Harris yn ei awgrymu, wedi cael y bêl na mewn at McLagan yn de. Hudson. Gan hwn gymaint o amser, mae'n mor bwyllog ac at Griffiths. A mae wedi curo i ddyn yn llawer iawn rhy hawdd. Rhediad da iawn gan Hudson. Patton oedd neto gyda llan o werth pwysleisio. Ti'n ollol iawn, fo sy'n y safle pwysig pan mae angen. Ond nid nhw'n rhedeg allan o atebion i'r dyn yma yn y diwedd. Just yn taflu ysgwyd un ffordd, o gwmpas yn amddiffynwr, pwyr ar draws y cwrs chwech, neb rhedeg mewn. Ond eto, just fflach bach o be mae'r dyn bach ifanc fa yn mynd i wneud, creu iddo fo'i hun. Ne, mae o'n disgwyl y cyfle ddod iddo fo. Ond i ymateb yn ôl at Mo Twre. Ti'n gwybod beth maen nhw wedi cymryd o'r tîm yr opsiwn o rhywun dal y bel i fyny i ddod â chwaraewyr agosach iddo fo. Pum munud o'r hanner yma. Oedd hi'n wedi gymryd dipyn i ni anghofio am yr amodau ofnadwy yma. Ond mae'r gêm wedi cymryd yn sylw nhw i fod yn deg. Y bêl gan Wallow. A mae Wallow ni lledu at Wood. A falle nad oedden nhw'n bwriadu chwarae Wallow yn yr amddiffyn, ond mae o wedi gael gwahaniaeth. Y bêl mewn gan y cefn chwyddo eto! Oedd o'n cweit gystal cyfle, ond oedd o'n gyfle, a fe ymestynnodd Harris o methu chael. Ond, na i ddweud y gwir de, mae o yn y lle iawn y fanna, dydy. O leia mae o wedi gwneud y rhediad i'r postyn bell yna, a mae'n gwybod, bodyn i droed mae'n gol. Ac i fod yn deg, Kinsella oedd o fod i'r rhedeg mewn i'r lle, a mae o wedi bod yn ymosodol iawn yn ei chwarae yn y hanner cyntaf yma. Nes ti weld o, 5 chwaraewr tymor dwytha yn cael 58 o goliau rhwngdyn nhw. Felly mae gynnu nhw goliau yn gwahanol safleoedd yn y tîm. A mae'r chwaraewyr gan o'r cae di edrych yn ymosodol ydy. Do tad. A di edrych i chwarae'r bêl ymlaen yn lle'n sgwad neu yn ôl. A mae'r chwaraewr o'r natur hwnnw sydd gan y Barri, Cottrell, mae o di bod yn dawel. Mae Patton, mae Hood di bod yn fwy amddiffynol. Mae'r bêl gan Wood. Mae nhw'n hapus i newid safle fe'i gilydd. Edrych allan mae Hudson rwan. Owen. Mae'r golwr ifanc, Ratcliffe. Mae ddim wedi disgwyl chwarae. Ond Mike Lewis, y golwr arferol, wedi torri fus, neu wedi cael anaf i'w fus yn ystod yr wythnos yn ymarfer. Mi fydd o'n iawn mewn rhyw bythefnos, ond am gyfle i'r bachgen ifanc sy'n ar fenthyg o Glwb Caerdydd. Green. A mae o wedi camu mewn i sgidiau greening i fod yn deg. Mae'r chwaraewr o'r un natur. Mae wedi llenwi'r gofod. Barri wedi gweld colled fawr fanna. Cooper. Yep. Patton. Cottrell. Na welliant gyda fo. Bod yn ei hennill, dyn nhw'n methu cadw'r meddiant digon hir. A
Dwi'n meddwl, mae Pen-y-bont wedi bod mor dysgofiedig, mor drefnus, maen nhw i gyd ar yr un donfed, pan maen nhw'n gorfod, pan maen nhw heb y bel, pan maen nhw efo'r bel, maen nhw mewn siap, maen nhw mewn system. So maen nhw wedi cael eu gweithio ar gan Ysgwrth. Sech chi wedi clod iddo fo, o beth da ni wedi weld yn hanner gyntaf. Da ni hefyd wedi gweld Barri chwarae fel un o blaen, yn anobeithiol hanner gyntaf, dod allan yn yr ail O'n hanner. i'n mynd i atgoffa chi o hynny. Maen nhw yn dîm 2 hanner yn aml iawn yn dydyn. Yna i pyn bach o pryd o dafod, dwi'n teimlo gan Gavin Chesterfield yn ystafell newid na. Os dyn nhw'n meddwl bod nhw wedi neiti am bod nhw wedi gyrraedd Ewrop, tymor dwytha. Wel, gawn ni weld. Patton. Compton. Cottrell. Meddwl mynd i hun. A mae hynny'n arwydd bach o'r rwystredigaeth fo. Bydde fo fel arfer i trio bwydo rhywun fan dyna i ddawn o. Sbiwch o Griffiths, brynodd o honna. Dwyllodd o Green. Oedd yn lwcus, fel am y sodwr, ti'n gwybod ti'n golli'r bel yma yma. A brynu honna do. Oedd, a ti'n trio creu rhywbeth allan o'r i. Ie. Fydd na fwy na 3 pennawd, 3 testyn i'r bregaeth, dwi'n i'w feddwl. Ac un fydd cael mwy o afer ar ganol y cae. Nathan Wood. Yn ôl at Kane Owen. A sa chi'n gallu wirioneddol enwi ryw 5 neu 6 o leia chwaraewyr Pen-y-bont sy'n heiddi canmoliaeth fawr. Mae'r bel gan Kinsella. Mae o wedi cael un cyfle. Allan at Summerfield. A munud oherwydd yr anaf na i Greening. A mae'r dyfarnwr penderfynu bod Jeffries di tynnu McLagan lawr fanna. Ie, yr arwydd yn glir. Penderfyniad hawdd i Iwan yr dyfarnwr y fanna doedd. Ie, McLagan yn dal i dir hwnna i byd, a dwi'n licio ymwysodwr sydd ei hynny. Mae'n just dal i dir a wedyn. Mae'n trio gynnal o'r bel, mae'r amddiffynwr mawr y cawr yma dros fo. Yn gwneud â ni fo ddaw. A gair bach i Cottrell gan y dyfarnwr. Am fynegu, chydig bach ormod o'i farn. Green yno hefyd. Ti'n gwybod beth o ddeud? Dwi'n siŵr, o ia, ti'n neud hwnna oherwydd wrth ymwneud y llinell hannar. Nes ti'n neud hwnna yn y cwrs cosbig yna. Un cyfle hwyr, ond ni fydde hi'n greulon i Pen-y-bont. Ysa hon yn esgor ar gôl. Compton, mae angen i hamddiffyn ni. Gol fyddi. Hanner cynta da i Pen-y-bont, Malcolm, ie? 100%, ond dim di cymryd mantais o sgorio efo'r 2 gyfla da mi gath nhw. Felly, ti'n gwybod mae'r Barri mynd i gael siar o'r gêm, ond mae'r rhaid i fi edrych ar ffordd mae Pen-y-bont yn mynd i dechrau'r ail hanner yma. Os ydyn nhw'n mynd i ddechrau fo'r un tempo unwaith eto a chwarae'r pêl-droed taclus efo'r symudiadau a'r syniadau ac y hyder ma'n i tîm, mi wneud nhw ennill y gêm. Herwydd y gwynt efo nhw yn yr ail hanner. Cegol ar gêm. Mae di bod yn gêm ddeniadol tu hwnt. Un cyfle clir sydd wedi bod. Fe ddisgynnodd y cyfle'r bachgen yma Daniel Griffiths. Y bar yn achub y Barri. Fydde'r gol ddim wedi bod yn fwy na heiddiant Pen-y-bont. By'r hein wrth i fodde. Gawn ni glywed barn Gwenan Harris yn y sgwrs efo Dylan Ebenezer. Pan ddewch chi nôl ato ni ar ôl yr egwyl.
gêm gynta erioed I glwb Pen-y-bont ar y lefel yma. A maen nhw gartre yn erbyn y Barri. Ac am gêm ni wedi cael yr hanner cynta. Digon o ddigwyddiadau, ambell I gyfle. Digon o ddadle hefyd. A dim goliau hyd yn hyn yn y gwynt ar glaw fan hyn yn Stadiwm Cimco. Ond dyma'r unig gêm enw, bydd lot o gêm yn ysweiniau'r tymor yma. Aberystwyth, Caerfyrddin, 1-1, Liam Thomas I gyfyrddin o'r smotyn, Mark Williams, y captain newydd, yn union I pethau I Aberystwyth. A mae'r bala ar y blaen yn erbyn y newydd yfodyd eraill. Ebus, 2 I Chris Venables. Mae lot o bethau newid yn y byd yma, yn y gyngred yma. Heblaw mewn ffaith bod Chris Venables yn dal I sgorio golau yn 34 mlwydd. Un o'r smotyn a'r llall cyn yr egwyl. Disgor yn y gemau eraill, fel chi'n gweld. Gemau ddod dros y penwthnos hefyd. Gwenel Hanes sy'n cadw cwmni I fi. Di bod yn y pwynt sylwebu gyda Nick a Malcolm. Wel, beth amdani? Beth am y hanner cyntaf yna, Gwenan? O, wedi bod yn hanner really dda fi'n meddwl. Gêm agored iawn. A beth fi wedi hoffi yw'r ffaith bod Pen-y-bont wedi bod yn really positif. Maen nhw wedi cael y bil lawr yn erbyn y gwynt. A maen nhw wedi creu lot o hanner cyfleoedd. Gyda nhw'r un Griffiths I cael un wedyn yn erbyn y traws. Ond fi'n meddwl gan ystyried bod nhw newydd i'r gyngred, noson hanesyddol tro gynta. Fi'n meddwl bod nhw wedi setlo'n dda iawn. A I fod yn hollol onest, bys ni'n meddwl taw nhw yw'r tîm profiadol yn y gyngred ffordd maen nhw wedi chwarae yn hanner gynta. Ie, yn bendant, achos dim llawer o beth wedi gweld nhw, ddim yn quite yn siŵr beth I ddysgol. Ni'n gweld tymor gwych, tymor diwethaf. Fel gawn ni weld o'r cyfleoedd mae nawr o digwyddiadau yma, fel chi'n gweud, maen nhw wedi setlo'n syth, mae fel sy'n nhw wedi cadw i'r ffordd yn y chwarae tymor diwethaf. Ie, 10 munud gyntaf, o'n i'n disgwyl nhw fod yn nerfus iawn, ond na unrhyw cyfle geithon nhw o flaen y gol, bach o le, ac o'n nhw'n ergydio'n syth yn erbyn y gwynt. A mae hwnna'n rhywbeth really positif yn amlwg, mae rhywun fel Rhys Griffiths blaenor, fel ni'n gwybod faint o golau mae fe wedi sgorio, mae fe moyn bod yn positif a creu cyfleoedd. Yr unig peth fan hyn o'n i'n meddwl gyda Griffiths, nath e jyst amseru symudiad bach, rhy gyflym yn symud mewn, ac oedd e tu nôl y bel achos bod y bel di crymanu. Just methu cael gafel, cael gwddeg nôl I cael y bel lawr, so fi ddim siomedig gyda'r cyfle yna, ond o'n i'n meddwl bod a Hudson di chwarae'n arbennig o dda. Ie, Daniel Griffiths, falle mae trenu fe dim Rhys Griffiths, oedd yn disgwyl am y peniad na, falle mae wedi methu hefyd. Cyn y gêm, o'n i hefyd yn sôn, ond i wedi gweld yn cwpl wythau tymor diwethaf, ar cefn o'r chwith mae, Cain Owen sy'n gyda nhw, mae'n droed chwithau, mae'n hyfryd I wylio fe'n taro'r bil. Mae fe wedi creu argraff really dda. Yn y ffordd mae wedi amddiffyn yn Rhys yn hwyrol, mae wedi cyfro'r bylchau yn dda iawn, ond hefyd, fel ni'n gallu gweld fan hyn, mae fe mor awyddus I ymuno mewn, ddim cweith siŵr os oedd hwnna'n cross neu ergyd, ond mae fe mor awyddus I ymuno mewn, a na beth chi moyn dyddiau yma gyda cefnir fel hwnna, yn ymuno mewn ac yn creu overloads mewn llefydd ar yr asgell, a mae'r peli mae fe wedi rhoi mewn hefyd I bod yn wych, ond un lle bys ni'n gweud mae Pen-y-bont angen gwella yw I cael fwy o chwaraewyr mewn i'r bocs, achos fel wedi, maen nhw'n bach iawn, ond mae angen fwy o niferoedd mewn fan os maen nhw'n moyn sgorio. Ie, chi'n teimlo'n barod byddwn ni'n gweld llawer o Cain Owen yn croesi ac yn ergydio tymor yma yn uwch gyngred Cymru. A'r Barri wedyn, fel chi'n gweud, mae braidd yn siomedig, ond maen nhw wedi cael ei eiliadau hefyd, a Cain McLagan, mae yna newid mawr wedi bod wrth gwrs gyda Mowtwre yn mynd nôl I gas newydd, felly yw hwnna'n effeithio nhw? Wel, mae McLagan fan hyn gyda cyflymder, mae wastad yn mynd I bod yn problem, a fi'n credu bydd e'n siomedig iawn bod wedi methu fan hyn. Just byth yn rhoi lan ar pel. Fi gwybod oedd Malcolm yn sôn falle bod nhw wedi dod mewn o'r ochr, ond na I fi oedd hwnna'n hollol derbyniol, ond just achos y glawd oedd y pel jyst yn redig I ffwrdd fe, ddim methu cweith cael gafel yn fe, ond hwnna'r unig cyfle maen nhw wedi gael gan chwarae'n wael. So gan ystyried bod maen nhw wedi chwarae mor wael a maen nhw wedi, maen nhw wedi really skeilish ar y bel. Fi'n siŵr bydden nhw'n hapus iawn yn mynd mewn 0-0, wedi actually creu cyfle dda hefyd. Ie, a ni gyd yn gwybod beth sy'n dod nesaf, sucker punch, mae'n siŵr fel na mae'n mynd yn Mael Drôn. Beth chi'n ei ddisgwyl wedi'r egwyl? Wel, gyda'r gwynt gyda nhw na, fi'n disgwyl bod Pen-y-bont yn mynd I parhau ar yr un modd, really. Fi ddim lot yn anoddach i'r Barri sy'n hoffi defnyddio Cain McLagan ar gwagle mewn tu nôl. So fi'n credu fydden nhw angen ffeindio ffyrdd gwahanol, trio cael cotcher ar y bil, a jyst cael y bil lawr bach fwy, ffeindio'r bylchau rhwng y canol cae a'r amddiffyn, a jyst cael cotcher mewn I bwydo McLagan yn well. Ond I Barri, I Pen-y-bont, mwy o'r un peth, ond jyst gobeithio wneud y peth anoddach, sef roi'r pel yn y rwydd. Ie, dyna pam mae'r ymosodwyr yma mor boblogaidd. Dyn ni sôn llawer am y noson yma, noson hanesyddol I Pen-y-bont. Dewch chi ni glywed gan un o'i cefnogwyr nhw I weld sut maen nhw'n mwynhau y noson a'r gêm gyntaf yma yn uwch gyngred Cymru JD, Nicky John, sydd yn cael cwmni.
Diolch, Dylan. Ie, Meirig Emmanuel, mae'n tywyll y glaw ganol mis Awst, ond sy'n watch am hynny, achos mi wyt ti wedi bod yn dilyn y clwb yma ers dyddiau brinturion 100 o flynyddoedd, a mae'n noson arbennig i chi. Odi, mae calon fi o hyd yn mynd o'r dechrau. Mae fe'n ffantastig i gweld y torf seis hon heddiw. I fi mae'n breuddwyd. O'n i chwarae dros lle mae'r coed tu ôl i'r pits, oedd y pits fel yna. Ond i popeth wedi dod at ei gilydd fel ma fe. A mae pawb gyd o'r chwaraewyr sydd oedd arfer chwarae ni blynyddoedd yn ôl. Maen nhw wedi dod mas, a mae pawb wedi helpu mas, paentio a wneud ysbwriel. Mae fe'n clwb ffantastig. Mae bron fel teulu fi. O'n i'n mynd i ysgol Cymraeg, oedd dim llawer o Cymraeg yn Pen-y-bont, ond trwy pêl-droed fi wedi cwrdd â bobl. O'n i'n mynd i ysgol yn Rhydfelen, oedd bron neb lawn fan hyn yn siarad Cymraeg, ond mae fe fel teulu fi. A da chi'n eitha bles efo sut mae'r hanner cyntaf di fynd sy'n ni'n dychmygu? Ffantastig, o'n i'n curo'r bar, so dylswn ni wedi bod 1 dim lan, ond mae 45 munud i mynd, ond ni wastad yn chwarae well, Clubhouse, ffordd y Clubhouse, so gobeithio. Ie, croes i bysedd dros chi yn ystod yr ail hanner. Ecwyl fer sy'n nesaf rhan wrth gwrs, ond dewch yn ôl at ni ar gyfer yr ail hanner yna rhwng Pen-y-bont a'r Barri yma'n rhyw cwbl o funudau.
Croeso nôl ato ni, pêl-droed byw i chi Arnos Wener ar S4C cefnogwyr y Barri yn uchel i clwch. Gan i weld os byddwn nhw'n dymuno gwylio'r eich pwyntiau. I'ch weld y cyfan nos lun 5:20 ar S4C. Digon i ddod yn un ôl i'r pwynt sylwebu gyda'r newyddion mawr. Dwi'n credu bod y newyddion i'r sylwebwyr achos maen nhw'n llygad y storm. Mae'r glaw yn ôl a mae Malcolm Allen yn Nick Barri yn ôl. A mae'r 2:20 yn ôl. Does a ddim newid yn y naill dîm na'r llall. Ar wahân i'r eilyddio cynnar wrth gwrs fuodd ar ddechrau'r hanner cyntaf. Ia, fel ne ma hi, wir i chi. Ond mae yn fis Tachwedd, yn dydi? Na, di ddim. Y llaw os ydych chi'n gweld Merig Emmanuel oedd yn siarad efo Nicky John yn ddyn wrth edrych ychydig bach yn gyfarwydd efo cyfenw cyfarwydd. Wel, brawd David Emmanuel oedd o. Y dyn fel mae Gwennon gwybod yn iawn nath ddylunio ffog briodas y dywysoges Diana. A Meirig y brawd yn siŵr yn trafod ffasiwn efo Nicky John rwan. Sy'n drist ydy mae Gwen yn rhywedrych pwy di Lady Diana. Na, ni'n gwybod hwnna, jyst ddim gwybod bod wedi gwneud y ffroc. Ie, dim Meirig oedd y ffog yn llaw, ond i frawd o. Ie, i frawd. Ta beth? O'n i yn ifanc, ond fi yn cofio. Lle mae'n deud i'n byd call. Cadarnhad o'r timoedd i chi. Un enw yn wahanol yn y gyd. Greening di gadael y maes. Ac i'r ymwelwyr a Green ymlaen. Fedri Barri ddim bod mor sal ag oedden nhw'n hynna'r cyntaf, droi fel la. Felly, cael ei weld ar dechrau'r hanner yma. Erbyn mae hwn yn mynd i fod yn 10 munud pwysig iawn i Pen-y-bont. Ffordd yma y Barri yn mynd i trio ddod yn ôl i. Dwi'n gweld dwi'n, maen nhw'n mynd mwy, eitha diamont y ganol cae. Da ni'n gweld mae'r chwaraewr ganol cae yn just eistedd rwan. Ar y bel yn dwy'n y bel unwaith eto. Ie, a da ni wedi gweld yn y tymhorau a fi, y Barri, weithiau'n gwneud cynlleiad un newid safle a maen nhw chwarae'n wahanol. Mae gan Chesterfield y ddawn yna. Mae'n y goliau di bod gyda llaw yn ystod hanner amser y gêm yma yn y gemau eraill ar noson gyntaf y tymor newydd yn yr uwchgynghrair. Mae Mark Williams wedi rhoi Aberystwyth ar y blaen. A mae Ebus di cael ei gol gyntaf nôl yn yr uwchgynghrair a mae Malcolm Allen yn edrych yn i'w holl wybodus arnau. Curtis Strongs di gael honna i Ebus ac mi oediau am funud ond nath Malcolm Allen ddeud mae bala a arferiad o fynd ar y blaen ac yn gadael tîmau nôl mewn i'r gêm. A mae Curtis Strong di ateb 2 gol hanner cyntaf Venables ac yn nôl trydar clwb bala, a mae trydar clwb bala yn dda ac os mae o'n amserol iawn, mae o'n gyflym. Wel, mae'n cael ei disgrifio fel gol fendigedig gan Ebus, a mi gwch chi weld honna wrth gwrs nos lun efo gweddill uchafbwyntiau y penwthnos yma sy'n dechrau'n gyffroes, a mae Wood ar rediad eto, gath a hanner cyntaf da. Nawr te, mae honna yn gecor Smotin. Dim amheuaeth o gwbl gan Iwan Arwel Griffith. Mae'n cael ei hennill gan Hudson, gwthiad i'r cefn, ac falle bod ni ar fi'n gweld hanes yn cael ei greu a gol gyntaf Pen-y-bont yn yr uwchgynghrair. Edrych ar gyfrinach yn fan hyn ar cyffyrddiad cyntaf Hudson. Wood lawr yr esgill. Honna de, mae hwnna thobl gan fod gwsyn ar ei droed. Mae o'n just mynd â hi, lle perffaith, gwadd i'r dacl, i tîm bach, dwi'n meddwl yn feddal ar y diwedd. Cyfle i Cain Owen sgwennu enw yn llyfr hanes clwb pêl-droed Pen-y-bont. Cecor Smotin, dim amheuaeth, a maen nhw wedi cael ei gol gyntaf erioed yn uwchgynghrair Cymru, a mae'r rhai deud mae'n gwbl heddiannol. Dyna faint mae'n ei olygu, dyna binacl, datblygiad a breuddwyd clwb Pen-y-bont. Mae yna ffordd hir i fynd, ond am ddechrau yw hanes newydd. Sôn am gol, oherwydd mae wedi cadw i ben yn fan hyn do, a faint o derys dio i o'n i'n golwr y ffordd anghywir.
Mae hwnna'n wych. Mae hwnna'n gampus, siap i gorff yn deud i Oce, di symud i fan hyn. Neu chdi fel bod fi'n mynd i gornol arall a pasio i fewn i gornol yna. Ie, oedd e byth yn edrych fel oedd e'n mynd i methu, oedd e. Oedd e'n edrych mor cyfforddus, mor hyderus. Ond Hudson, jyst profiad fe, y cyffyrddiad gyntaf yna yn arbennig. Ond wedyn y profiad, a dealltwriaeth jyst i aros a ildio, jyst eiliad, yn gwybod bod y cyffyrddiad yna'n mynd i dod mewn. Chwarae teg, so nhw'n fel wedodd Nick Fanna, maen nhw'n heiddi yna. Nes i ddeud oedd hi'n feddal iawn, ond clefar hefyd. Nes i ddeud am yr oedi, oedd o'n cudiad y bel doedd. Cudiodd o'r bel, gath o'i wrthio. Mae'n kickoff smotin yndi, ond mae dal yn feddal ffordd o'r law. O, mae hanner y rai sy'n cael ei roi yn meddwl dyddi yma, ond yn anffodus, dyma'r ffordd mae pêl-droed yn mynd. Iep, mae'n ddifyr gwrando arnoch chi, ac os bedech chi'ch dau o'ch profiad yn ei ategu, os da chi'n glyfer, fi allwch chi gael rhywbeth na all chwaraewr sy'n cweit mor profiadol a chlyfer. Mae gan yr ymwelwyr gyfle i daro nôl. Compton sy'n paratoi i gymryd y gic. A maen nhw yn clywed sgrech Gavin Chesterfield. Mae eisiau bod yn nes. Lee Kendall yn wir, dim Gavin Chesterfield ydi o. Yn gweiddi gyfarwyddiadau. Cyn golwr mae o'n gwybod be di amddiffyn. Be di amddiffyn. O dan y reol newydd yn ddiddorol iawn. Dim ond un o'r tîm rheoli sy'n cael sefyll yn y cwrt bach. Felly dyna pa mae o ar ei ben ei hun i drof o i gyfarwyddiadau. Peniad cry iawn allan. A dwi wedi hoffi golwg Jeffries a Wallow yng nghanol amddiffyn Pen-y-bont. I feddwl partneriad newydd ydyn nhw gofio. Ie, Warlo, mond i chwarae llon llaw o gema fel am ni ffynwr erioed. Ond mae o yn gyflym ac eith o allan o drwbl wrth gael y cryfdar yna. Gwaith da gan Wood. Ond mae'r gipiad ar y meddian dôl. A mae angen rhywbeth nawr gan yr ymwelwyr. A sgoriwr y gic o'r smotin gafodd y cyffyrddiad olaf yna Cain Owen. A mi oedd pobl wedi gymharu o efo Gary Lloyd. Chi'n cofio Gary Lloyd, cefnwr chwith y chwarae i'r Barri. Y droed chwith fendigedig nad ganddo fo. A mae pobl yn sôn amdano fo pan maen nhw'n sôn am Owen wrth gwrs. Mae rhaid i Owen wneud o am 20 tymor fel nath Gary Lloyd. Hyfryd gan Hudson. Arbennig. Mae o'n disgyn, mi fydd na air i rywun. Mae'r bêl gan Kinsella, mae'r dyfarnwr o'r chwarae'r fantes, ond yn nodi hefyd fe ddoi nôl at honna. Medde Iwan Arwel Griffith. Ie, nawr mae'r garden yn mynd i gael ei dangos. Carden gynta'r gêm. A mae cael ei rhoi i Cottrell, dwi'n meddwl ydi o. Ie, a ryw rwystedigaeth braidd gan chwaraewr sydd ddim yn cael y dylanwad fydde fo yn arfer i gael ar gêm. Fi'n credu mae fe'n galed i fe, wedi hwn hanner amser, i cael y dylanwad yna, achos mae Barri ddim yn ffeindio fe. Mae fe'n ffeindio'r pocedi yna'n dda, ond achos bod nhw'n edrych am y pêl hil trwy'r amser yn syth i McLagan, mae'n anodd iawn wedyn i fe dod mewn i'r gêm a cael argraff. O'n i'n rhoi'r clod i Cottrell gyda llaw am garden felen gynta'r gêm. Oedd yna un yn doedd yn yr hanner cyntaf i Evan Press. Felly dwy garden felen, di cael ei dangos. Syth drwodd at Ratcliffe. Cummings. McLagan yn y canol. Compton. A fi gloed chwith. A mae rhaid i Pen-y-bont fod yn ofalus yn o'r Patton oedd i gyffyrddiad yn sal. Ond mae troed chwith Compton. Os di'n cael ei bêl ar honna, mae o'n gallu bod yn fygythiad mawr. Cottrell. McLagan ydi am di gyrraedd. Mae'n asmonach. McLagan!
O, nath o gadw i ben yn do. Fe gadwodd o'i ben, fe ddangosodd o'i brofiad. Ac yn sydyn, mae'r Barri nôl yn y gêm. Ac yn dydi'n ddiddorol. Ymateb y ddau reolwr i'r ddwy gôl yr un fath. Pawb yn dathlu o'i cwmpas nhw. Nhw yn canolbwyntio ar y gweddill sydd i ddod. Ond dyma chi flaenwr profiadol Malcolm. Wel, ia, mi dyla'r amddiffyn nhw'n diclirio, ond edrych a be mae'n neud wedyn di peth. Mae o'n gwybod yn union, mae'n amddiffyn nhw'n ei gwmpas o, maen nhw'n mynd i neidio i mewn, mae'n agos i'r gol, dyn nhw'n mynd i gyffwrdd yn y fo, na di. Mae'n jyst yn mynd â hi un ffordd, jyst newid cyfeiriad, newid mynd i daclo fo, a cadw i ben. Mae dasg yn syml i'r un yn rwyd oherwydd y gwaith calad fod i'n ei cyn. Mae'n atgoffa fi o gol oedd Sterling di sgorio yn uwch Lloegr cwbl o flynyddoedd nôl. Just pan chi disgwyl bod e'n mynd i pull the trigger, mae fe just yn twyllo, cadw pen a just yn rolio'r pil mewn i rwyd. Ond i fi fan'na Pen-y-bont, am ddiffyn Pen-y-bont am y tro gynta, just mas o safle tipyn bach, just yn gwylio'r pil, ball watching, a wedyn McLagan just yn dod tu nôl fyna ble maen nhw ddim yn disgwyl achos o'n nhw wedi cael ei amsugno mewn i'r bil ble oedd dim angen, just cymryd cam yn ôl a'r cyfle yn dod o hwnna. Wel, un o'r un, a mae Gavin Chesterfield yn gwybod os dyn nhw'n cael rhywbeth o'n yno. Fatha picio pocedi fydda nhw. Sut maen nhw'n mynd i mateb i'r gol rwan? Ia, o'n i'n mynd i ofyn. Mae yna gol arall i bod yn Aberystwyth gyda llaw. Mae Luke Bountford yn ei gêm gynta i'r clwb ar ôl symud o'r dre newydd. Wedi sgorio o 30 llath. Gwch chi gweld i ar uchafbwyntiau sgorio. Nos Lyn, cofiwch, mae'n swnio'n ben wythnos o goliau da yn barod. A cadwch lygad ar trydar sgorio, Twitter sgorio. Mae hwnnw yn dangos y goliau dros y penwythnos yn ara bach. Mae'r llif ddor yn agor yn mynd i gol ar ôl y llall. Nawr te, da ni'n gwybod pwy sy'n rhoi hon i mewn. Wel, ti'n gwybod be? Dim rhy bell i fynd am y gol o'r gwyntio fo. Mae man y sôn bod pobl wedi gweld y bachgen yma yn sgorio goliau o bellter. Na ni olwg cyfarwydd yna fo. Mae Griffiths yn aros amdani, ond amddiffyn da fan'na. Cadw'r bel allan rhag y blaenwyr. Di hwnna ddim yn mynd i gyrraedd. A mae'n mynd i ddod ddiddorol gweld, a ni'n mynd nabod Pen-y-bont, nachdan. Sut dim ydyn nhw am ymateb pan maen nhw'n ildio gol. Sut dim ydyn nhw am ymateb pan maen nhw wedi rheoli gêm ac yn sydnid i'r fantes ddim ganddyn nhw. A mae o gyd yn addysg ac yn brofiad i reolwr newydd ar lefel newydd. Unwaith eto, Cain Owen yn bwydo. Patton, sawl gwaith wedi sôn amdano fo. Dwi'n yn siŵr ar gwynt sy'n gyfrifol neu be! Ac oedd y gyffyrddiad gan y golwr. Oedd na arbediad allweddol bwysig gan y golwr fan'na am ymdrech. A mae Kinsella di bod yn amlwg, ond sbiwch ar honna. O! Gath y gweithio fel nipi bach yn mynd o. Ond ar un troiad cofio nath o gymryd yr ymdrech yn ar. A dyma gig gornel gynta'r gêm i Pen-y-bont gyda llaw. A wedwch chi be, dim Owens yn ei chymryd i chwaith. Dyna le mae o. Falle bod y cyfan di gynllunio. A mae wedi gael lawr yn sydyn. Wel, mae hwn yn dod yn amlycach ac yn amlycach. Cyfnod difyr o'r gêm, dyn ni'n agosau at yr awr. Di'n deg deud Gwenos, ydych chi'n dal i deimlo mae Pen-y-bont i'r tîm gorau? I fi yn sicr yn yr awr gyntaf yma, fi'n credu bod nhw wedi bod, hyd yn oed ers y gol Barri, maen nhw wedi bod yn y hanner fyna'n cael fwy o'r meddiant a cyfleoedd, cic cornel, cic rydd.
Ond mae Barri gyda'r profiad, fel chi wedi gweud. So, dim ond un cyfle fel arfer maen nhw angen. Maen nhw falle ddim yn creu lot yn y gêm, ond maen nhw'n cael y cyfle yna. Gyda McLagan lan top, ni wedi gweld yn barod pa fath o effaith mae fe'n gallu cael cadw bennau a roi'r bel yn y rwyd. Mae'n un o'r ymwysodwyr yna, mae o'n eitha 2-3 ar y mwyaf cyfle i sgorio un ar y lefel yma. Reit. A ti'n disgwyl lleill, cael eitha 3-4-5 i sgorio un. Mae o'n lot fwy clinigol. Mae yna edge bach i'w gêm o fel ymwysodwr. Mae wrth i bod sgorio goliau. A mae'r profiad rhywbeth fydda chdi'n brynu ganddo. Enwedig ar y lefel yma. Gwaith da fanna gan Rhys Wilson. Dim yn unig yn clirio, ond yn canfod i ddyn. Summerfield. Ac unwaith eto, mae'n y gic yn cael ei hildio, ac allan o'ch llun chi, welwch chi yn y munud, Kane Owen sy'n camu ymlaen i gymryd y gic. A ti'n gwybod, mae rai fo fethu'r dyn cyntaf na tro yma, dwt. Mae rai fo anelu, os yna neb yn cyffwrdd ar y bel yma, mae fod i fi'n syth i gornel bella a draws y golwr. Ond ti'n trio cael ei draws llinell llygad y golwr, a wedyn rhywun yn rhedeg i mewn gael unrhyw fath o gyffyrddiad, mae'n hedfan i fewn i'r gol. Mae'r gwynt y tu ôl iddo fe hefyd. Mae'r droed chwythau ganddo fo, di ddim yn cyrra'r amddiffynwyr eto. Dim yn cyrraedd yn od. A sawl gwaith wedi gweld hyn, brwyddo tair yn y cwr Cosby wrth i un tîm geisio clirio. Sadler. Ie. Nathan Wood. A mae hwn di chwarae efo'r academïau yn Fulham, yn Wickham. Mae'n amlwg bod na rhywbeth gan hwn. Mae'r ffisig gan fo, mae'n edrych fel athletwr, ydy, igon o bwyd tol i'r ergyd yna. Just ddim yn cael... Ti'n mynd disgwyl o 30 lot mewn tymor. A dwi'n jyst meddwl, mae yna opsiynau gwahanol iddo fo, mae'n ei wneud i gael hyn yn agosach i'r gol, a wedyn cymryd yr ergyd ar. Ond eto, cefndir rhan fwyaf o'r ddau dîm yn dod o glwbiau proffesiynol. Gothel. Mor gynnar yn y tymor, ti'n meddwl fydd yna gwestiwn am ffitrin? Gwenan os. O ran y Barri, maen nhw wedi bod yn ymarfer yna am 7 wythnos, a dylse bod dim cwestiynau gyda nhw. Maen nhw wedi cael gemau, maen nhw wedi cael gemau cysadleuol hefyd. Ond o ran falle Pen-y-bont, falle ddim di arfer gyda dwysedd y cyngrair yma. So, weithiau, mae'n gallu... Syni ti moedd weithiau, so bydd yn diddorol gweld sut nhw'n neud, ond dyma ni nawr Rhys Griffiths yn dod off nawr, a Borelli o fe oedd prif sgorwyr Pen-y-bont, o un o prif sgorwyr nhw, llynedd. So... Yn cip gyntaf ni ar Daniel Griffiths, Malcolm, wrth y modd. Y peth ydy, rhaid chdi fod yna i fethu nhw. Mae'n mynd i fod yna i sgorio nhw felly, dydy. A unwaith geith o'r un gol na, dwi'n deud geith o argraff mawr ar y gyngor yma. Nw'n ni sôn am Borelli, yr eilydd, yn y munud. Falle fydd ni'n sôn amdano fo'n fuan iawn, mae o'n aros yn y cwrt am i'r bel gael ei bwydo mewn. Da chi'n synnu gwena'n gweld Griffiths yn cael ei dynnu oddi'r maes mor gynnar yn yr ail hanner yma? Fi, ond fi'n credu mewn ffordd wedyn, mae heb cael gymaint o argraff yn ail hanner a gath yn y hanner gyntaf. Ond o'n i'n meddwl bod e'n eiddfed iawn am rhywun mor ifanc, y ffordd oedd e'n chwarae, dal y bel lan, a ddim yn gorneud e, jyst dal y lan, roi ei rhywun arall a symud. O'n i'n meddwl am rhywun mor ifanc, oedd wedi dangos ei fedroedd rili dda fan'na, a rwyddio'n dda iawn fydd e'n positif yn y gyngrair. Barri yn dod eto, Cottrell. Di ddim yn noson i Cottrell ar hyn o bryd. Mae ddim yn dechrau'n cyd gornel wan, ond rhaid i ofyn, wrth o gwybod, beth i dwysedd, intensity? O, diolch yn fawr i chi yn y bwybo. Gan bod ti lawr yn y dyn, ond mae ti dysgu rai o'r geiriau. Mae rhywun di reifyn yn lle. Nawr te, mae Cion Reffel yn paratoi i ddod mlaen. Chwaraewr ganol cae, ond ar hyn o bryd, mae Compton yn paratoi i chwipio hon i mewn, a mi fydden nhw'n anelu at sgoriwr gol y Barri. Cyfnod allweddol o'r gêm. Mewn â hi gan Hood. A ni gael cyfle arall. Mae wedi geid yn dda iawn fan'na.
Dan bwysau i gael pas glyfer i mewn! Am arbediad adweithiol! Gwych! Un o arbediadau'r tymor yn honna! A mae'r postyn i achub y Pen-y-bont wedyn! Am ddeg eiliad dramatig! Wel, 3 cyfla campus, ond am arbediad gan y golwr y fan hyn. Yr dyn ifanc ar fenthyg o Gaerdydd yn achub y dydd. Neu'r noson i... O, mewn taro postyn. Ti'n be, mae'n heiddi'r lwc yna. Gornel at y postyn gosa. Wel, da chi'n teimlo bod Pen-y-bont yn heiddi dianc, ond dyn nhw'n wedi. A dwi wedi deud bod hwn wedi bod yn dawel. Un o goliau gorau welwch chi. Mae hwn wedi gweddnewid y gêm yma. Mae wedi troi'r gêm ar ei phen. Ac os da chi'n mynd i wneud hynny, waith chi a'i gwneud i efo gol fel na. Gol gofiadwy ac yn sydyn ar ôl rheoli'r gêm. Mae Pen-y-bont ar ei holi. Ti'n cofio ro'n 94 munud yn y seintiau newydd diwedd tymor. Mi sgoriodd o gol o cicrydd. Wel, ti'n gwybod, mae hon yn anoddach. Mae hon lle mae techneg yn gorau bod yn berffaith. Mae'n gorau bod yn llonydd, mae'n gorau cael ei ben drosti, mae'n cael y pwyr arni, mae'r cyfeiriad, mae'n haneri'r bol na. Mae'n atha siopio i'n hanner, efo ti allan i droed. Gol campus gan y fo. Mae'r techneg yna falle'n edrych yn hawdd, ond mae mor anodd i cadw yna lawr, cadw y ben dros y bêl, ond fel wedodd Malcolm fanna, i just reoli'r troed dde, i torri o dan y bêl, ond cadw reolaeth arno fe. Mae hwnna'n techneg mor anodd. Mae yna brwydro nawr. Mae Pen-y-bont wedi clwyfo. Nawr te, mae yna eilyddio arall yn mynd i fod. Un o pethau anodda yn y gêm bel-droed. Reoli y foli. Compton sy'n gadael ac Han o'r canol cae sydd wedi bod yn fwy effeithiol sy'n ni'n awgrymu i'r ymwelwyr, ond yr FL symudodd dros yr haf, ond gadwch ni lyfoeriod fos y gol ma eto. Wel, ti'n bod ti'n mynd i'n arfer hein, mae'n tisio, ond pa mae'r pwysau ar, pa mae'r tensiwn yna, ti'n gorau reoli fo. Honna di'r challenge, ond mae'r techneg, yr gyfrinach ydy bod mor llonydd ar y foli. Beth sy'n gwybod yma? Mae McLagan yn mynd i weld Carden Felen am ei ymateb, a mae'r dyfarnwr wedi cael gair efo McLagan unwaith yn barod. Da chi'n cofio, oedd na ryw gythwbl bach pan gafodd y Barri crydd, a mi nath ymateb braidd yn danllid. Dyna fo, dyna'r pwynt mae'n gwneud. 1, 2, 3. Ti wedi cael dy gyfle, dyna drydedd Carden Felen y Barri yn y gêm yma. Wel, McLagan, mae o'n gwybod yr unig ffordd i frifo unrhyw dîm fel am y sodwr di sgorio gol. Mae wedi gwneud hynny, mae wedi tynnu sylw. A ti'n gwybod be? Mae Owen yn cael. Ken Owen, mae'n am ffynwr chwyth, a fyny mae o'n gael cardi melyn hefyd gyda Iwan Arwel, y dyfarnwr. A hynny am ei ymateb o. Ac... Sam cariad, di golli ma'n hyn, rwy'n gwybod rhywun yma. Mae'n cnesu, dydy, mae'r cawl yn berwi. Nawr te, ie. Mae rhaid i McLagan fod yn ofalus. A mae'r amddiffynwyr wolod i hwnnw, maen nhw'n mynd i odro bob hanner peth am McLagan yn geid yn anghywir rwan. Maen nhw'n gwybod, mae o wedi cholli braidd. Wel, ti'n gwybod be, mae'n mynd lawr fel amddiffynwyr canol, rhy hawdd, ond ond da ni'n gwybod y rheola newydd ma, mae wedi swingio i Benelin. Na, dim byd fan'na i fi jyst meddwl bod Wall yn gwybod yn union beth mae'n neud. Ti'n gallu gweld yn syth y ffordd mae'n codi a mae'n gwenu arno fe. Jyst yn trio, jyst goading e mewn ffordd. Jyst yn trio cael ymateb a cael y dyfarnwr i cymryd sylw i trio cael rhyw fath o mantais i Pen-y-bont. Mae o'n gwybod yn dydi, a McLagan, mae waed o'n dal i ferwi. Dyna oedd yr amser, efallai gael Carden fel yn arall. Mae angen gol ar y tîm carpet. Hwna ddim yn gecor smoti. Sbiwch lle oedd y dyfarnwr, sbiwch lle oedd o. Mor agos ag a gallaf o bod. Un lygad o ar y bêl ac yn gweld bod ddim byd yn bod. Y bêl gan yr eilir yr ethel. Mae yna ysbryd a thân yn y gêm. Mae nawr yn ogystal â'r cyflymdra welson ni cyn yr egwyl. Dim yn gêm i gael yn ysgafnadu ddim mwy. Dyma, da ni sôn am efallai'r darbi
rhwng y Barri. Hon ydy'r kickoff spot yna. Na chi dacl. Ie, mae dacl wych, mae'n amser un berffaith ydy, ond mae'n nutmeg clefar ganddo fo. Yr eilydd grin, gafodd y dacl mewn. Mae yna eilyddio eto. Michael George sy'n dod ymlaen. Ac dwi wedi eitha hoffi golwg Cullen Kinsella, wedi gyda'r hanner cyntaf. Ond fo sy'n gadael, ie, mae'n cael ei longyfarch. A'r bachgen sy'n dod ymlaen, Michael George. A wyddwch chi be, o le ddoth Michael George o'r Barri dros yr haf. Na chi ddina, pwynt i'w brofi. Wel, llynedd, dydd cynta'r tymor, gathon ni y Rabona gan Henry Jones i'r baland o Thames. Dwi'n credu roddodd y bel yn yr hwyd. A nawr, da ni wedi cael y foli yna gan Jonathan Hood ac yn ôl yr hyn da ni wedi glywed yn ystod y nos a di adrodd i chi. Mae yna goliau disgler eraill di bod heno yn y gemau agoriadol yma. A mae Sgorio newydd gyhoeddi gyda llaw fideo o'r hyn da ni'n alw tap-ins. Jonathan Hood, ydych chi'n gwybod beth ni'n feddwl oedd hynny? Wel, heno, da ni wedi gweld un arall i ychwanegu at y fideo honna. Ond, sy'n ni'n awgrymu bod y gêm yma wedi bod yn hysbyseb dda i uwch gyngor Cymru ac yn darogan pethau da ar gyfer y tymor yma. A dyma fo un o'r eilyddion Reffel. Y tu allan i Reffel. Mae'r cefnwr sydd wedi bod mor brysur Cummings. Nôl eto at Reffel sydd wedi ymddangos o unman yn y safle yna. O, ddim bwysig bod ochr troed Jeffries yn gwiro honno ddi wrth McLagan. Ni jyst edrych trwad o'n i, a mae'r gêm gynta y Barri, tymor dwytha, ti'n gwybod beth nath nhw yn y Seintiau Newydd? Colli o 5-1. Felly Semed, mae'n dechrau lot gwella tymor dwytha, da ni gyd yn gwybod beth nath i gwyn y diwad. Ie, Barri'n drydydd ac os fydd Pen-y-bont yn colli heno. Wel, dwi wedi meddwl dipyn am Chelsea heno, mae rai fi gyfaddau. Maen nhw wedi chwarae 2 gêm dda tymor yma. Dyn nhw'n mynd i bod yn llwyddiannus, ond mae yna rhywbeth yna, da chi'n teimlo bod nhw'n mynd i gael tymor da. Dwi'n gwybod pam, ond dyna dwi'n teimlo am Pen-y-bont heno. Ie, mae'r enw ddal i credu, nes i ddweud ar y diwedd hanner cyntaf, pan nad o ddim sgorio, mae'r rhai nhw ddal yn credu beth nhw'n wneud. Oherwydd oedd nhw'n wneud y pethau cywir, creu y cyfnod, jyst beth i cymryd nhw. Ar y lefel yma, mae yna fwlch rhwng y lefel yma a'r gyngred o Dan Hont. Hudson, sydd wedi bod yn dywelach yn dydi, ers yr egwyl, dim amheuaeth am hynny. Dio ddim wedi bod mor amlwg ar ryw fflach gan ddyfafanach mae'n gig gornel. Di hein ddim di arfer colli, na reit i fel yna. Ie. Ie, mae hwnna'n bwynt gwerth i wneud. Trw tymor diwetha. 10 gêm ar hugen. Dim colli'r un. Dyna'r cicio cornel. A'r ymwelwyr ar y blaen fanna. Maen nhw ar y blaen o safbwynt y goliau hefyd. Ail gig gornel Pen-y-bont. O, hwnna'n gic arbennig o dda. A chwarae teg i'r golwr ifanc. Gadwodd o'i lygad arni dan bwysau. A peth pwysicach oedd i gadw allan o'r hwyd na. Dim ond pa ffordd. Enwedig mae yna gyrff o'r gwmpas di, just cliriau. Dim bach gormod o bwysau ar hwnna. Ac pwy fydde'n ddyfarnwr. Ac os bob cyfle sy'n na. Bob cyfle sy'n na. Maen nhw'n disgyn a maen nhw'n hawlio ar rhywbeth. Ac yn y hanner cyntaf, oedd hi 61% o'r meddiant i Pen-y-bont yn doedd. Mae pethau wedi newid, yn dydy? Ie, chwarae bwys yn hwyrol yn erbyn y gwynt nawr yn sylweddoli bod angen cael y pêl lawr, methu chwarae'r un tactegau, a jyst trio dod nôl mewn i'r gêm trwy cadw meddiant, a blino Pen-y-bont hefyd. Oedd yn mor uniongyrchol cofio'n hanner cyntaf na. Dwi'n gwybod nhw'n trio defnyddio gwynt ella, ond faint o basus, gan nhw'n 3 pas yn olynol yn hanner cyntaf na. Barri di sôn. Wilson.
A dyn ni'n agosau at y chwarter awr ola. A ti'n cael y teimlad rwan gan Pen-y-bont, ti angen un o dy chwaraewyr, pobl fel Hudson, ti'n gwybod, i chwilio am moment rwan. Mae nhw angen moment yn y gêm yma. A ti'n edrych ar y chwaraewyr sy'n mynd i dangos rhywbeth mewn chwink, mewn fflach. Ie. Sa'n bod mynd i ddweud fwy hyn ar y cae, ti'n bod? O, dychmygwch yr argraff sy'n fan gael. 269 o goliau mewn 389 o gemau yn y cyngrair yma. Mae'r bêl gan Cottrell. Ie, Rhys Griffiths wrth gwrs yn aelod o'r oriel. Pa oriel, Malcolm? Wel, gyd i ddweud yr ail. Fydda i'n dweud. Oriel yr anfarwolion. Wedi di yn yr oriel yna, Malcolm, pa'i phoeni. Wedi di'n gwybod wedyn. Green. Oeddech chdi'n gwybod i mynd i'n dweud o. Nes i adael chydig bach o amser i ti gael dioddau go iawn. Sech chi ddim wedi disgwyl trwy nos? Chwarter awr o'r gêm a'i chwarae. Noson hanesyddol. Ac mae'n un o 4 gêm. Mae'n dyn tu ar diwedd. Ar goed yn y parc. Tair i 2 nawr i Aberystwyth. Chwiban Ola wedi seinio yn y Dre Newydd, felly y pwynt yr 1 i'r derwyddon ar Dre Newydd. Ac dwi'n yma, mae'r bêl mewn gan Owen, mae hwnna'n glesiad da! Ac mae'r Ratcliffe yma, golwr bach ifanc, ar fenthyg, prawf da iddo fo. Bydd Mike Lewis yn cael ei le nôl. Yn ebyn ceic hwnna, ti ma fel un, fi yn meddwl fydd o, i ddeud y gweithio chdi, ond bendant profiad wych iddo fo, fel chwaraewr ifanc, ac hefyd yn y dyfodol wedi dod i olwg ddefnyddio fe eto. Rafael, a chi beidio rhoi lle i hwn. A Cottrell yn tanlu nellu eto, weithiau, dim yn noson i chi na chdi. Bêl i ganddo Cai at Harris. Fwy nag un o chwaraewyr Pen-y-bont ei di enwi llawer iawn llai aml yn yr ail hanner yma. George. Wood y methu bwydo'i. Nawr te, sbiwch mor bryn di'r opsiynau fyny'r cae. Ond mae ganddo chi McLagan. Falle bod chi eisiau llawer iawn mwy. Ond mae'n gorfod dal y bêl i fyny, dydi? Mae'r gêm yn berffaith i Barri nawr o ran. Bydd fwy o bylch yn dod. Mae Pen-y-bont yn amlwg yn mynd i taflu fwy o cyrff ymlaen a fydd fwy o gwagle a mae hwnna'n mynd i chwarae mewn i cryfder McLagan gyda'r holl gwagle i fe redeg mewn iddo gyda cyflym dyde. A mae hwn yn cynnig rhywbeth ychwanegol eto, yn dydi? Mae o'n gyflym, de. Ie. A ti'n be mae o'n rili licio wneud ydy'r rhedeg y Sianeli. Dyma yr hyn sydd i ddod ar wyrdd eich sgrin chi. RS4C. Clasuron cwpan y byd, byddwch chi'n eich Cymru golli'r gêm yna. 53-37 oedd hi, Malcolm. Pa bryd oedd hwnna? Mae'n dal yn glasur. Nath ni newid channel na beth hwnna. Wel, tasau'n fus Awst normal, fysa'r chwaraewyr yma'n ddiolchgar am gyfle i gael Cymru dŵr. Ac... Mae'n di gymryd 5-6 gêm iddyn nhw ella just cyrraedd i peak. Mae un o ddau nhw'n mynd i gael cramp ar ddechrau tymor fel hyn. Mae hwn eisiau gadael gyda llaw. Dim amheuaeth am hynny, mae wedi gwneud y neges yn gwbl glir. Ac... os di'n gadael nawr am ei fyddo, wel, mae wedi gadael i farc ar y noson os nad y tymor yma. Mae honna yn gol. Da ni'n mynd i fod yn ei thrafod. Y bêl gan sgoriwr gol gynta'r gêm. Kane Owen. Allan at Wood. A Wood allan at George. Dipyn o le gan Wood fan hyn. A sbiwch pwy sydd wedi mynd yr holl ffordd! A god. A ni fyddai wedi bod yn hyfes a Kane Owen di sgorio efo peniad. A pawb yn glyfoer am ei droed chwitho. Wel, ia, mae'n mor fychan hefyd ydi, ac nath o just i grwydro i mewn yna fel rhyw ysbryd bach i'r postyn bella, a wedyn mae'n just methu cyrraedd i, mae'n dan i fi bach, mae'n cael digon amser i fi i dynnu nôl o'r wrth y bel na, hefyd mae'n teithio 50 llath dros
o'r croesiad iddo fo. Felly ia, mae wedi blino, dwi'n dall, ond just am bod i dîm ar ei hôl i, just i bach mwy o'n drechu fel. George Ratcliffe yn y gol. Sy'n sanu chydig bach am ychydig eiliadau. Yna ddim yn cyrraedd McLagan ac unwaith eto yr amddiffynwyr canol yma, Jeffries a Wallow. Yn ei chwirio hi. Barri, dwi'n wedi sôn llawer iawn amdano fo, a mae yna wastad gyfle am gol efo hwn. Dyna pan mae ymlaen. Gymaint o brofiad gyda fo dros y blynyddoedd. Gymaint o gyfleon wedi gael efo clwpiau proffesiynol o fyd. Ie, mae wedi bod efo Abertawe, Coventry, Blackburn Rovers. A dim nonsens gan ddyfarnwr sydd wedi codi lefel. Wedi cael yr hyn mae o'n ei heiddi y marn nifer iawn sy'n dilyn y bêl-gron. A mae o'n dyfarnu gemau mawr nawr. Mae'n cymryd dim nonsens yma. Na, a ti'n gwybod lle ti'n sefyll efo fo. Dyna ti'n licio fel dyna fan nhw. Mae'n gwybod, mae'n neud i benderfyniad 100% a li gwen ar rywun efo. Wara teg. A mae o bob tro 5-6 llath o'r digwyddiad. Dyna dwi wrth y modd efo. A i fi sydd wedi methu rhywbeth, neu os rhywun wedi dod ymlaen yn lle Jonathan Hood i'r Barri. Gwyd i weld. Nos ei credu. Y bêl gan Owen. Owen mewn. Allan o hi eto. Rafael. A cyfle iddo fo. Brynu chydig bach o amser. Mae'r cloc yn tician. 10 munud sydd gan Pen-y-bont i gael o bosib i heiddiant. A mae yna gyfle fan hyn yn mynd i ddod i roi pêl arall i mewn. Cyfle arall i Kane Owen. Rwan ta, un cyfle. Mae'n rhaid chdi meddwl fel pan ti ar y cae. Mewn chwaraewr sy'n ar ei hôl i. Giggs wastad yn dweud yna, oedd Ferguson wastad yn dweud, gewch chi un mwy cyfle, mae'n chi just canolbwyntio, gewch chi un mwy. Mewn â hi, gan Owen. Cymriad campus allan. Oedd hi bron a disgyn i Wood, nath hi'n disgyn digon caredig, mae George yn rhoi fi fewn. A lawr o'r asgell fe, na mae popeth yn dod. A mae fel yr Alamo. Un o fel y llall, ond fel oedd Gwennan Harris yn awgrymu be sy'n mynd i ddigwydd hefyd. Mae yna ofod yn mynd i gael ei adael y tu ôl i chwaraewyr Pen-y-bont wrth nhw wthio fyny. A mae gan Barri y cyflymdra a'r profiad i fanteisio. Y tair gêm di gorffen, tair gêm arall cadarnhad i chi ar wylid y sgrin o'r sgoriau. Ar hyn o bryd, hwnna mynd i roed i hyn nadi! A mae rhywun yn teimlo bod yr 8 munud sy'n weddill yn mynd i fod yn anghyfforddus iawn i'r Barri. Mae Pen-y-bont yn taflu popeth at nhw. Nawr mae Owen ar y chwith. Wel, Hudson oedd yn mwy biwiog na neb arall, oedd pobl mewn fod y penia yna yn mynd i redag o ddiw tir y chwarae. O, Lee mewn di twyllo'r dyfarnwr y fan hyn, dwi'n siŵr. Mae Glagger yn chwerthin. O'n i'n meddwl nôl wedyn i'n hanner gyntaf pryd oedd Griffiths wedi dilyn mewn y shot yna. Bysa fe, os oedd e dal ar y cae, wedi dilyn mewn yr ergyd yna o Hudson. Yn bendant. Wel, y ffordd nath Hudson ddim rhoi mewn, nath o ddal i redag, nath o gael i bêl i'r bêl, dod ein ôl i fyny cwrt 6, a neb yna. Na, Borelli jyst yn gwylio'r bêl. A rhywun sydd wedi sgorio gymaint o gols yna, beth sydd ti'n disgwyl, sydd jyst yn edrych o gwmpas, yn gwybod bod cyfle mynd i dod. Dwi'n dall mae Borelli newydd ddod i'r cae, ond oedd o'n pico i drwyn. Tu allan i Patton mae Cummings. Patton eto. O, gwych. Hyfryd. Cockfell. A dyna'r gorau wedi gweld gan Cockfell drwy'r nos. Oedd y troi yna mynd â 2 amddiffynwyr allan o ffordd o. Oedd o'n just twyllo mynd ar ei de, ond o siarp i gorffod lle. Ydych chi'n gwybod, troi yn siarp o ti. Allan i'w droed de a wedyn. Y syniad yn un da, a methu cynnyrchu fewn i'r gornod bell yna. Mae Callum Sainty yn dod ymlaen ac o'n i'n deud yn gynt bod fi wedi gweld neb yn dod ymlaen yn lle Hood. Yr heswm ydy roedd Hood ddim i ffwrdd. Ath o'n ôl ar y maes ar ôl mynnu bod o eisiau gadael y maes, ond cyn gadael mae wedi gwneud hyn.
Yn atgoffa fi o gol Cwpan y Byd, y cefn o Ffrainc. Ie. A hwnna i'r gornel. A hwn ddim i gornel na. A mae'n un cam a draws nath y golwr yma na. Ond dal i fod. Just yr un fath o techneg, mae'r techneg yna, hygol. So pan mae'n taro neu cysylltiad efo'r bel, mae'n llonydd mae o. Mae gorff o'i gyd yn llonydd. Mae o wedi dilyn drwad y bel, a mae o'n llonydd yn gwylio fewn i fewn i'r gol. Gwych y gol. Howard oedd hwnnw ar hif 4. Lla mae o wedi dod ymlaen yn eilydd yn lle Sadler. A wedyn Callum Sainty welson ni ymlaen yn lle Hood. Ac y cwestiwn sy'n angen i ofyn, offi McLagan o bosib chwilio am gyfle roi halen ar friwiau Pen-y-bont ydi faint o ergyd seicolegol fydd chwarae cystal a cholli. Gwyd i holi hynny! Oedd y gariw deimlad oedd yn mynd i neud un asti, oedd yn dangos gormod o'r gol ar ei droed de, a dyma o'n just tynnu cotrol yn ôl ar ei chwith, a wedyn yn taro'r trawst. Ond edrych am sy'n mae'n siapio gorff, mae'n neud y chwaraewyr feddwl, fydd yn mynd ar ei droed de, a mae'n just yn sydyn, symud i draed, symud y bel, a taro'r trawst. Rwy'n cael, dwi'n meddwl, mae wedi dod lot mwy mewn i'r gêm ers bod nhw wedi mynd ar y blaen. Mae'n gynhawdd neu hynny. Dwi eisiau weld o trwy gêm yn hynna. Ond ni'n mynd i ofyn yr union gwestiwn nes i awgrymu chydig funud yn ôl, dyna'r peth gorau mae wedi gwneud, wedi mae wedi gwneud rhywbeth gwell, ond mae eisiau neud y fwy cyson Gwennan, does? Ydy, ond i fod yn dig, fi wedi chwarae safle yna, mae mor rwystredig weithio pan chi yn y safleoedd, ond mae neb yn cael y pel i chi. George, y gornel. Weithio mae fe mor rwystredig, ac ti'n neud y symudiadau, ti'n mewn gwagle, ond mae'r pel jyst byth yn dod, ti'n teimlo fel ti'n gwylio gêm o ping-pong yn y canol. So nawr mae fe'n cael fwy o'r bel, ti'n gallu gweld beth mae fe'n gallu creu. Ie, mae'n camser ar y bel, dwi'n dathlu ti'n dweud, ond sa fi licio pan mae'n dan bwysa, da ni go mwy na fo. Bod o'n mwy clefer. Doedd ni'n agosau at y 5 munud ola. Mae angen gol ar Pen-y-bont. Da chi'n teimlo bob tro mae hwn a'i ddod ar y bel. Cyn Owen bod y gyfle i rhywbeth gael ei greu. Ac yn y diwedd oedd y peniad gan Hudson oedd o. Naci. Harris oedd o. Ie, oedd Hudson yn ei canol i, dwi'n darllen iawn, Harris yn cael y peniad i mewn, ond mae wedi bod mor... llinell fesur efallai i Pen-y-bont sy'n maen nhw'n mynd i wneud, tymor hyn, ond mae rhai nhw dal i gredu yn ffordd maen nhw'n trio chwarae. Paid y trio newid yr athroniaeth, dwi'n meddwl mae o'n iawn gan Rhys Griffiths. Maen nhw'n di giro unwaith, maen nhw wedi cael just sharp neu setlo yn y gyngreir yma. Mae hwn yr hediad cri gan Sainty. Mae rhaid chi ddeud, da chi'n teimlo bod y gryfder wedi dod oddi ar y fainc gan Barri. Cotfel, Raffel sy'n efo fo. Cotfel yn trio bwydo'r bel yn glyfer at McLagan, nath hwnna'n gweithio. Yr allat Summerfield. Cummings eto. McLagan. A mae yna annogaeth ar ei Owen daro hon yn sydyn i fyny'r cae, a mae'n gwneud hynny. Mae amser yn prynhau. A mae noson gynta Pen-y-bont yn uwch gyngor Cymru oedd yn addo gymaint mewn peryg o orffen mewn siom. Wel, nath ni weld y meddiant do yn y hanner cyntaf yna. Ac oeddech chi'n gwybod oedd Barri ddim yn mynd i fod mor saf yn yr ail hanner, da ni wedi weld o gymaint o weithio nhw. Ond y profiad o greindio torchi llewis i gael canlyniad allan o'r gêm, a mae yna un dyn wedi tynnu nhw allan o'r twll na heno. Hudson. Raffel, y cae Owen lawr. Da chi wedi sôn am y profiad, falle bod chi wedi hanner ateb y cwestiwn. Be mae y Barri wedi gwneud yn wahanol yr ail hanner? Wel, bod mewn cysylltiad efo'i gilydd, oedd yna ormod o fwlcha o'r amddiffyn i ganol cae, o'r ganol cae i'r blaenwyr.
Maen nhw wedi gwasgu bethau'n well. Felly os di un dyn yn mynd i gael y bel i lawr, a fath o ddim wedi cyrraedd ni, mae'r ail un wedi. Oedden nhw'n mynd hyn yn yna'r cyntaf. Oedd y meddiant i gyd gan Pen-y-bont. Yr unig beth mae Gavin Chester wedi gwneud, di wneud siŵr bod nhw mewn cysylltiad pan maen nhw heb y bel. Unwaith maen nhw'n curo bel, maen nhw dal mewn cysylltiad i gadw'r bel. Da gan Wood. Mae o di chwarae'n dda. Yr hif 12 di Summerfield. Mae George di bod yn amlwg estodd mlaen fel eilydd. Mae o'n mynd i'r eich dyn o'ch y sedd a mae o'n cardyn melyn. O! Goch. Mae'n gardyn felen a mae'n gardyn goch. Wel, a ni nedi sôn bod Cockhill wedi dod fwy amlwg yn ystod y gêm. Mae rhaid gynnau mae deud rhywbeth o fo. Ia. Mae'n tyweithio mi wedi wneud hynny dros y blynyddoedd, ti'n gwybod be, dydy Iwan ddim yn cyfyd dim rybys, ond ar diwedd y dydd, mae Cotrw, mae dim o'r y blaen, dan y 90 munud di mynd, a wan, mae'n mynd drosodd i ochr y cae fan hyn, wan, gan i weld beth sy'n digwydd nesaf. Wel, mae'n diflannu fanna wrth ymyl y gol bella, a dyna o bosib un o wendide y chwaraewr yma, ac o dan yn pwynt sylwebyn i nawr. Mae'r dyfarnwr rhoi cardiau goch. Mae rhoi cardiau goch un arall. Hwt, diwn. O chwaraewyr y Barri ac yn sydu mae'n mynd yn smonach. A pan ddylen ni fod yn cofio hwd am ei gol o Didog, mae o wedi deud rhywbeth yn sicr a mae wedi cael carden yn syth ar ei ben gan y dyfarnwr ac am ddiwedd bler i'r gêm, am ddiwedd bler i'r Barri. Ydy mae'r fuddigoliaeth i weld ganddyn nhw, ond dyma be di smonach Malcolm Allen. Wel, dydy y Barri de, y clwb, Gavin Chesterfield, i dîm o, i chwaraewyr o, dyn nhw'n yn ymddwyn fel hyn i fod. Cotrw, Wood, pam mae'n ysgwyd i law o. Be mae'n mynd i gael ei gofio amdan? Y gol ma, sydd wedi mynd i ennill y gêm ma, cael 3 pwynt i dîm, ta'r cardyn goch na. Be mae'n eisio? Dwi'n mynd all rei chwaraewyr. Ond lawr i 10 dyn ma nhw, Malcolm, ynddo? Ia. A'r hyn sy'n ymhryderu fi ydy, di'r pedwerydd swyddog, dwi'n dweud eto faint o amser ychwanegol, falle fydd i yn Awst braf erbyn i'r gêm yma ddod i ben. Mae'r bel gan Reffel. A 10 dyn y Barri nawr, mae hyn yn ddifur, yn mynd i orfod ceisio dal at i mantes o 1 gol. Yna obaith gan Pen-y-bont. Wel, mae'r ddau nhw'n mynd i gael ei wahar ddwan dydy. Wrth gwrs. A Berystwyth gartref wythnos nesaf, dylai fi ddeud. Ac Aberystwyth yn curo. Heno. Wel, doedd na newyddion ar S4C heno herwydd problemau technegol. Falle bod y problemau technegol di effeithio bwrdd electroneg y bedwerydd swyddog. Cyfle, Malcolm, yng nghanol. Wel, dryswch diwedd y gêm i fi ofyn i chi pwy di sefyll y gêm. Ond un tîm oedd yn mynd i ennill y gêm, iawn. A Pen-y-bont eina. Dim mynd i'n gol i fyny. Ac y Barri, pennau lawr, un byd o gwbl i gynnig yn ymwysodol. A dyma un dyn yn tynnu nhw allan o'r twll unwaith eto. A bron iddo fo gyrraedd i eto fanna. Kyle McLachlan. Fo, y sgorio'r gol gyntaf yna. A mae wedi bod yn ddreinan. Mae wedi bod yn fygw trwy nos. Hanner cyntaf. Cyfla ar ôl cyfla. Sgorio yn yr ail hanner. A ia, oce, mae wedi bod mewn rhyw drafferth bach efo'r amddiffynwyr, ond ti angen hynny. Mae gen i fo edge i'w gêm. Fo sydd wedi tynnu y Barri nôl i fewn i'r gêm heno. Os na streic pedwerydd swyddog neu rhywbeth felly, ac os dy dal yn gyfangos efo'i fwrdd electroneg, Cabo, i'w narwel digon i fe glywes i 5 munud, ond mae yna 2 gardyn goch di cael ei dangos ers hynny. Mewn. Be ydych chi'n neud am chwarter wedi hanner hynna, Malcolm?
Ydych chi dal yma? Gorffan yn fynd y lwg o beth ni. Wel, os fi ddim o'r boeth a thambaid a diwedd y gêm yma, a mae'r glaw rwan ar ei weithio. Dwi'm yn cofio diwrnod bod lib a hwn. Gadwch fi, dwi ddim yn cofio. Mi yres i lawr yma efo'r double wipers bob, modfedd ar ffordd, a rwan mae'n pistyllio'r glaw. Os na ddiwedd ddramatig, ydy Hudson yn cael ei heiddiant? Na di. Wel, fi ddim eisiau cawod ar neb, mae hynny'n sicr ar ddiwedd y gêm yma. Wel, just cyn y chwipan i orffan y gêm ni, dyna show business, met. Dyna show business. Sbiwch. Dyna chi lun. Dyna chi lun sy'n tanlinellu sut fath o noson mae di bod. Tymhestlog, stormus, tanbaid. A wedyn, o ganodd i'r gêm. Wel, 5 munud ydy'r ffigwr swyddogol. Os di hynny'n wir. Mae'r cardiau coch wedi cael ei dangos yn ystod y cyfnod yna, ond ar ddiwedd y gêm, mae'r Barri wedi ennill yma ym Pen-y-bont. Y gŵr yma ddoth nhw nôl i mewn i'r gêm ar ôl i Kane Owen roi Pen-y-bont ar y blaen, ac yna oedd na gôl gofiadwy gan Hood i'r dyn yma. Dyna'r gwahaniaeth rhwng y ddau dîm. 2 gerdyn goch i'r Barri yn y munudau ychwanegol i ychwanegu at y ddrama. Ond y sgôr, Pen-y-bont 1, y Barri 2. Dewch nôl ato ni am y trafod ar ôl yr egwyl. Croeso nôl ato ni i Pen-y-bont. Gêm gynta y clwb yn uwch gyngor Cymru JD. Maen nhw wedi colli gartre yn erbyn y Barri o 2 gôl i 1. Y goliau gyd yn dod
yn yr ail hanner, 2 gerdyn coch ar y diwedd i'r Barri hefyd. Mae Aberystwyth di ennill yn erbyn Caerfyrddin. Luke Bounford yn cael y gol holl bwysig, Mark Williams yn cael 2, Liam Thomas a Luke Bowen i Gaerfyrddin. Y bal yn ennill yn ebys, drwch chi 2 gol gan Chris Venables a di-sgor yn y gêm arall. Yn noswener nesa, wel, mwy o hyn, gobeithio, mwy o ddrama. Ni'r Barcwain Dew yn bellach lawr y lôn o Pen-y-bont. Caerfyrddin yn cwrdd ar Dre Newydd, yn fyw tocyn 8. Ond dewch i ni gael ymateb i'r gêm yma yn gyntaf. Syth draw at Nicky John. Kane, welcome back. What are the feelings at the end there? Are they ones of relief? Yeah, I think so. We didn't play great first half, probably deserved to be behind, and we did go behind in the end. A good penalty by Kane Owen, and I think we were happy to get out with 3 points. It was a tough game, proper derby, and probably what we expected. We expect them to be up for it. They were. But yeah, good game. I think it was a good one for the fans to watch on TV, and maybe not in that weather, but yeah, out there. Did it almost take them scoring to wake you up a bit and bring you back into the game? Obviously, I know you'll have been pleased to get the equaliser there as well. Yeah, I think so. We didn't start well. We didn't come out of the block second half well. But I think a few of us had a good word when the goal went in. A few of the leaders in the pack, Coops, myself, Jordan, we had a good word with the lads whilst they were celebrating, and I think it just galvanised us a bit. We probably needed that kick with the backside a little bit, and I think after that we were the better side and probably deserved to win the game. Diolch Kane, you are the Cymru Premier JD Man of the Match. Llongyfarchiadau mawr. Thank you very much, cheers, thanks. Penwythnos cynta y tymor, enw newydd hefyd i'r gyngrair wrth gwrs o'n Gwennan, hen enw cyfarwydd yn ennill y gêm, y Barri'n ennill i am gol gan Jonathan Hood hefyd. Mae'r gol yma, mae fe'n neud i'r techneg edrych a'r gol edrych yn hawdd, ond mae'r techneg yna mor galed i wneud, i reoli'r bil, neu'n siŵr bod e ddim yn dod off gormod, neu'n mynd lan yn uchel am gol i ennill gêm. Fi'n siŵr, nawr ni ddim gweld lot o gol i well na hynna trwy gydol y tymor. Ni dal ddim yn siŵr beth ddigwyddodd ran y cardiau coch ar y diwedd, gan i fwy o wybodaeth, ond John Hood Cottrell hefyd yn cael ei ddanfon o'r cae, ond ddim yn ffordd wael i ddechrau'r tymor newydd? Wel, ddim yn ffordd wael, ond i fi bach yn costus i cael 2 o chwaraewyr gorau chi a mwy o profiadol nawr yn colli'r gêm nesaf. Nes i gweld yr un, oedd e just bach yn silly, really, oedd Cottrell di cic o'r bil bellach ymlaen yn lle cic o'r bil. Rhaid fi dorri'r draws mae'n ddrwg dy fi gorau. Mae amser di curo ni, dyna ni. Dechrau tymor mewn steil. Hwyl fawr i chi.